Malu o le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Tatou tatalo. Le Atua Paia e, lo matou Tama e faavavau, o Oe lava o le Atua o le alofa, o le alofa mutimutivale lava Lau Afio. O au galuega mamana na e faia ai le tagata i lou faatusa paia ina ia galulue mo lou finagalo. Faafetai tele Tama e mo lenei taeao fou, o lenei aso fou, o le malosi fou ua e foaina i Taitai o lou atunuu, o lea ua matou feiloai ai lau Palemene i lenei taeao fou. Viia lava ma faafetaia Oe lo matou Atua Silisili Ese ona o lou alofa ma lou agalelei e te le tuulafoaiina ai lava Taitai o lou atunuu aemaise foi si o matou atunuu atoa. O lea lava ua matou maua ai lenei aso fou i a matou feau ma a matou galuega. Faafetai i lou fesoasoani mai, le aiaina pea e lou Agaga Paia o matou faatauaa ma lo matou le atoatoa, a o faatino pea lo matou valaauina. Faafetai ma foi atu pea le viiga sili ia te Oe. Faafetai foi manuia si o matou atunuu atoa le Alii e. Matou tatalo Tama e mo lenei aso, faanaunau atu o matou loto ma o matou lagona e tuuina atu atoatoa ia te Oe, ina se i e fesoasoani mai. Auina mai lou Agaga Paia e taitoaluaina Taitai o lou atunuu, ina ia maua pea le latou tofa ma le faautaga, aua lava le taua foi o lenei aso, aemaise foi o le matou tagofia o le faavae o le atunuu i lenei aso fono. Ia ua matou tatalo, ia i ai lou agalelei ma lou mana lilo i ou taitai, ina ia faapena ona sasaa le latou tofa ma le uta, aua lava se manuia auiluma, manuia lautele o si o matou atunuu. Na e faailoa lava i o matou taitai le Alii e, ma o matou tuaa ma matua, o le ala lea o le faavae o lenei atunuu ia te Oe, ina ia matou muai fesili atu ia te Oe ma lou finagalo, ona faapena lea ona faatonufolau ai a matou galuega ma lo matou valaauina, ia matou mulimulitai ia te Oe ma lou finagalo paia. Fesoasoani mai Tama i lenei aso fono a Taitai o lou atunuu, ina ia iu mea uma i le viiga e faasilisili mo lau afio. Faamanuia le tapuaiga a si o matou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti. Ua matou sese ma faaletonu o lau Palemene i ou luma le Alii e, faapalepale maia ma e faamagalo e ala lava i le toto o lo matou Alii o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Faafetai. Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ua tepa i ula ma ua taga'i matagofie lenei taeao i le maualuga o le alofa faasoa o lo tatou Atua i lo outou soifua ma so matou ola, ua mafai ai ona tatou toe fesilafai e tusa o le tatou galuega na tolopo mai ai i le aso fono ananafi. Viia le Alii i lo outou soifua valaauina. Ou te ofo alofa ma faatalofa atu ai i lenei taeao fou i lo outou soifua manuia ma le lagi e mama. I le afio o lau Afioga i le Taitai o le Malo lau Afioga i le Tamaitai Palemia, afio lau Afioga i le Sui Palemia, afifio a outou Afioga i Minisita o le Kapeneta, tainane le afifio mai o Afioga i Minisita Lagolago. E faapea foi lea talaga atoa i le afifio mai o le Taitai ma le Sui Taitai o le Itu Agai, aemaise foi le mamalu o sui usufono uma o le tatou Palemene. Taeao manuia, malo le usu. Ou te faatalofa atu foi i le afifio mai o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, malo le soifua manuia. Samoa i lau silasila faafofoga tapuai mai i ou tafa e fia, e faatalofa atu lau Palemene i lenei taeao. Tapuai maia ma le manuia. A o le i faagasolo le tatou galuega ua faatulaga mo lenei aso, ua ou manatu e ao pea ona fofoga aloaia le paia o le Palemene i se fuafuaga mo le faamoemoe o le aso a taeao ma le aso Faraile. Ua faafofoga le tatou Palemene ma le atunuu i tofiga a le Atua mo le Taitai o le Ekalesia Katoliko, le Afioga i le Akiepikopo. Ua atofaina le Aso Tofi 22 Aokuso 2024 mo le faapaiaina ma le faauuina o lea tofiga mamalu ma le taualoa o le Ekalesia. O le aso Faraile 23 Aokuso 2024 e faatino ai le sauniga paia o le uluai Misasa a le Afioga i le Akiepikopo ua tofia ma filifilia. E i ai le talitonuga e auai faatasi so outou finagalo ma sou manatu i le tatou silasila ma le vaai i tofiga aloaia faapenei o Taitai o Ekalesia Kerisiano i totonu o le atunuu. E ao lava ia i tatou o Taitai filifilia o Samoa e ala i lana Palemene ona o tatou auai i ia sauniga paia e faailoa ai lo tatou amanaia ma le faaaloalogia o Taitai o Ekalesia. O i latou o lo o taimatalii i le faanonogamanu i taimi uma mo se filemu ma le manuia o le Palemene ma le atunuu. Ona o lea, o le a leai ai se tatou fono i le Aso Tofi 22 Aokuso ma le Aso Faraile 23 Aokuso 2024 ona tatou te auai uma atu i ia sauniga mamalu mo le Taitai fou o le Ekalesia Katoliko i si o tatou atunuu. Ia o tatou tatalo pea mo le faauuga ma faamanuiaga a le Atua i Lana auauna ua Ia tofia mo le taitaiga o le Ekalesia Katoliko i lenei vaitau. Tatou talosia foi i Lona alofa ma Lona agalelei le faamoemoe o le Ekalesia aemaise o aiga ina ia faataunuuina fuafuaga uma i Lona filemu faatasi ma ana faamanuiaga ina ia iu mea uma i le faamaualugaina o Lona viiga. Faamanuia le Atua i le usugafono a le tatou Palemene i lenei aso, manuia foi le tapuai mai a le atunuu. TUUINA ATU o Pepa. 1. Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.67, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene Nu.34, Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Pepa a le Palemene Nu.145, Lipoti Faaletausaga a le Faaputugatupe o Faamanuiaga mo Tagatanuu Matutua o Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. Ma le faaaloalo lau Afioga. TUUINA ATU Lipoti a Komiti Faa-Palemene. 1. Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.68, Lipoti a le Komiti o le Vaega o Atinae Eseese i le Pepa a le Palemene Nu.122, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 2. Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.69, Lipoti a le Komiti o le Vaega o Atinae Eseese i le Pepa a le Palemene Nu.10, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Vaa a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 3. Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.70, Lipoti a le Komiti o le Vaega o Atinae Eseese i le Pepa a le Palemene Nu.3, Lipoti Faaletausaga a le Pulega o Uafu ma Taulaga mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 4. Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.71, Lipoti a le Komiti o le Vaega o Atinae Eseese i le Pepa a le Palemene Nu.146, Lipoti Faaletausaga a le Pulega o Felauaiga i le Laueleele mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 5. Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.72, Lipoti a le Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga i le SRO 2024 Pa 2, Tulafono o Aso Malolo mo Tagata uma 2008, Faaaliga Faasalalau o Aso Malolo mo Tagata uma mo le Faamanatuina o le 62 Tausaga o le Tutoatasi o Samoa 2024. 6. Pepa a le Palemene 2024/2025 Nu.73, Lipoti a le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae i le P.P.2022/2023 Nu.7, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. 7. P.P.2023/2024 Nu.74, Lipoti a le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae i le P.P.2022/2023 Nu.29, Lipoti Faaletausaga a le Ofisa o le Komesina o Sulufaiga mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023; ma le 8. P.P.2023/2024 Nu.75, Lipoti a le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae i le P.P.2022/2023 Nu.42, Lipoti Faaletausaga a le Komisi o Galuega a le Malo mo le Tausaga Faaletupe 2022/2023. Ma le faaaloalo lau Afioga. Faaaloalo. Tulai mai lau Afioga i le Sui Taitaifono o le Komisi Faa-Palemene lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Ae ou te le i faatu le lafo, e momoli atu le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai o le taulaga siitia i lenei taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai ma Tulafono Tumau 170(2)(a), (b) ma le (c), ou te faatu le lafo, Ina ia toफia le Tofa ia Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala e sui tulaga i le Tofa Fuiono Tenina Crichton i le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae e pei ona fautuaina e le Komisi Faa-Palemene mo le faamaonia e le Fono Aoao Faitulafono. O le lafo lea lau Afioga. Tulai mai lau Afioga i le Palemia o Samoa po o le Afioga i le Sui o Vaisigano Nu.1. Ma le faaaloalo lau Afioga. O le lafo lea ua manuia le ioe, auese le leai ua manumalo le ioe. 1. Galuega Tau i le Malo Faitauga o Tulafono Tau Faaofi Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae 2024 – Faitauga Faalua. Mo le silafia e le mamalu o le Palemene, o le Tulafono Tau Faaofi lenei na faia lona faitauga muamua i le aso Fono ananafi. O le mea lea ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Tamaitai Palemia mo le lafo. E faatalofa atu i lenei taeao fou i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea le mamalu o le Palemene i ona tulaga faalupe. Ae ou te le i faatuina le lafo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia oo atu se upu i le agaga faafetai i le galuega a le tatou Maota i le aso ananafi ua mafai ona faamaea ai le tatou Tulafono sa tuuina atu i se tulaga faanatinati, le Tulafono Tau Faaofi o le Pulega o Oloa Auina atu i Fafo a Samoa i le 2024. Faamalo faafetai le galulue. E fai lea ma auala e faafaigofie ona faatulaga lelei ai lea foi Pulega fou i totonu o le tatou faigamalo. Ae pei ona moni ai saunoaga a le Maota, ia tatou faamoemoe ia e tau lau o le faamoemoe o lea foi itutino fou ua faatulai aua le uunaia o le atinae ma le manuia o le tatou atunuu. E faapea foi ona momoli atu le faafetai i lau Afioga i le faatofalaiga e faapea ona tatou malolo mo le aso a taeao ma le aso Faraile ina ia mafai ona auai atu le Malo i le sauniga o le faauuga o le Afioga i le Akiepikopo. Ma e faapena foi se lagona o i matou nei i le tatou faataua ma amanaia o le faatulai mai o Taitai o le Ekalesia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o ou maua pea lenei avanoa, ou te fia faasilasila atu mo le silafia e le Maota, o le afiafi a nanei e taunuu mai ai i le atunuu le Failautusi Aoao o Malo Afaatasi, o lana asiasiga e oo mai i Samoa ona faapea lea ona faaauau atu ai i fono a Taitai o le Pasefika i le vaiaso fou. Ma lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ua taua le fonotaga a Taitai o le Pasefika, o le a faapea ona ou tuua le atunuu i le Aso Faraile e auai atu i lena faatasiga. E le itiiti lava le faamoemoe lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota, o le a faaauau pea le tatou galuega, le Afioga i le Sui Palemia ma le Kapeneta, ae tainane foi a outou Afioga i sui usufono mamalu o le Palemene o Samoa. Ou te tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae 2024 i lona faitauga faalua ma ou te fia tautala faamalamalama i ai. Malie lau Afioga i le Sui Palemia faapea foi le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Ia, ou te tapa lau Afioga i le Tamaitai Palemia mo lau saunoaga faamalamalama. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai atu i le ava ma le faaaloalo tele ou te tautala e faalautele ma faamalamalama le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae 2024, lea ua faitauina i lona faitauga faalua. E le na ma le laina ma ua nofo silafia foi le mamalu o le Palemene e tusa ai ma Teuteuga i le tatou Tulafono Faavae lea sa pasia ia Tesema 2020. O lenei Tulafono faatasi ai ma le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020 ma le Tulafono o le Faamasinoga o Soligatulafono 2020 po o le Judicature Act 2020. Na aafia ai le itutino mavae o le Faamasinoga po o le Judicial Arm of State i ona tulaga aoaotetele. Ua aofia ai le toe suia o le faatulagaga, structure o le Faamasinoga o Samoa aemaise le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E le gata i lea, o teuteuga i matafaioi, malosiaga ma puleaga, jurisdictions ma aiaiga i tofiga o Faamasino faapea aiaiga mo le umia o tofiga faa-Faamasino. Ua savalia nei le 3 tausaga talu ona amata faamamaluina nei Tulafono, ma o lo o matauina pea nisi o vaega e moomia ona toe faalelei, faapea lape po o vala faaletulafono e moomia ai ona toe faia i ai teuteuga. O nei vala faaletulafono e patino i tofiga o Faamasino aemaise aiaiga mo le faamalolo le tumau ma le aveeseina, suspension and removal. O aiaiga mo le umia o tofiga, terms and conditions of tenure, aofia ai ma totogi. O le auga autu la o lenei Tulafono Tau Faaofi e faapea; ia toe faafoi le faatulagaga, structure o le Faamasinoga a Samoa i le tulaga sa i ai. O se itu mavae e tasi, one Judicial Branch, ma e faauluulu i le Faamasino Sili, ae le o le lua o ulu o le Faamasinoga e pei ona i ai nei. E tumau pea le i ai o le Pulega Tutoatasi, exclusive jurisdiction a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e tagofia ai mataupu tau suafa matai ma fanua po o eleele faaleaganuu. Ae o le a le toe faaofi mai aiaia le i ai o le Pulega Faamalumalu, Supervisory Jurisdiction a le Faamasinoga Sili ma le Faamasinoga o Talosaga i luga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, aemaise pe afai e i ai aiatatau faale-Faavae ma le faauigaina o aiaiga o le Faavae. O le a toe teuteuina le Mataupu 4(1) o le Faavae ina ia aiaia ai le mafai e so o se tagata ona tuuina atu se talosaga i le Faamasinoga Sili i taualumaga tatau ina ia faamamaluina ma faamalosia ai ana aiatatau e pei ona aiaia i lalo o le Vaega 2 o le Faavae. Ma o le a aofia ai ma mataupu tau iloiloga, Judicial Review Proceedings e mafua mai ona o ni faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ua aafia ai aiatatau. O le Pulega e tagofia ai mataupu tau le faauigaina o le Faavae, Constitutional Interpretation and Effect, faapea le faamautuina o aiatatau a tagata taitoatasi e pei ona aiaia i lalo o le Vaega 2 o le Faavae, o le a toe faasee atu i le Faamasinoga Sili, Supreme Court, ma le Faamasinoga o Talosaga, Court of Appeal, pe a talosagaina se faaiuga a le Faamasinoga Sili. Ua toe faatulaga le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e pei ona sa sau ai. O le Faamasinoga muamua o Fanua ma Suafa po o le Faamasinoga o Uluai Suesuega ma le Faamasinoga o Talosaga o Fanua ma Suafa, Lands and Titles Appeal Court, lea e taua i le taimi nei o le Faamasinoga Maualuga o Fanua ma Suafa. E faatumauina le tulaga maualuga o le Faamasinoga o Talosaga o Fanua ma Suafa o se Superior Court of Record. Ua aveeseina po ua faaleaogaina, disestablish le Faamasinoga Lona Tolu lea e taua o le Faamasinoga o Talosaga ma Iloiloga, Land and Titles Court of Appeal and Review. O le Pulega e tagofia ai mataupu tau iloiloga, Judicial Review, ma le faauigaina o le Faavae e pei ona ou taua muamua, o le a toe faasee atu i le Faamasinoga Sili, Supreme Court, ma le Faamasinoga o Talosaga. Ua aiaia mo le tagofia o mataupu ua maea ona faatoai atu le Faamasinoga o Talosaga ma Iloiloga, Land and Titles Court of Appeal and Review. Ma o nei mataupu e aofia ai mataupu tau iloiloga, Judicial Review Matters, o le a faasee atu e tagofia e le Faamasinoga Sili, faatasi ai ma mataupu tau talosaga apili, Appeal Matters, o le a faavaeina se Faamasinoga le tumau, Lands and Titles Interim Appeal Court. O le a mafai ona tagofia nei mataupu apili a maea ona faaleaogaina lea o lenei Faamasinoga le tumau. O lea foi ua faaofi aiaiga mo le faia o tofiga o Faamasino o le Faamasinoga Sili, lea e le o aiaia i lalo o le Faavae i le taimi lenei. Ma ua toe faaofi aiaiga mo le faamalolo le tumau ma le aveeseina o Faamasino o le Faamasinoga Sili, lea o le a aveeseina i luga o le 2/3 o palota o sui usufono uma o le Palemene e pei ona sa sau ai, ma e pei foi ona aiaia mo le Faamasino Sili ma le Peresetene o Fanua ma Suafa. O le tele o nisi o teuteuga e moomia ina ia toe faasao le fuainumeraina o aiaiga, faasao, faamanino le faaupuina, correct, clarify and complete wording, ma faasao aiaiga o lo o faasino i ai, correct cross references. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se otootoga lena o Teuteuga ua fuafuaina i lalo o lenei Tulafono Tau Faaofi. O nei Teuteuga ua tapenaina i le maea ai o le iloiloga faapea le mataituina e le Matagaluega o le faatinoina o Teuteuga talu ona amata faamamaluina mai ia Mati o le 2021. Ua atagia ai foi ma faatalanoaga ma finagalo faaalia a le mamalu lautele o le atunuu, aemaise le Faamasinoga o Samoa i ona tulaga uma, tainane le Sosaiete a Loia a Samoa, ia ma isi paaga autu. O le mea mautinoa lau Afioga, o nei Teuteuga o le a faamautinoa ai le malupuipuia o aiatatau a tagata taitoatasi, faamalosia ma malupuipuia le pulega a le Tulafono, strengthen and protect the rule of law. Faamalosia le tulaga tutoatasi o le Faamasinoga, strengthen judicial independence. Ma malupuipuia le tutoatasi ma le faataua o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e tagofia ai mataupu tau suafa matai ma fanua ma eleele faaleaganuu ae faamalumalu i ai le Faamasinoga Sili. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se faamatalaga lea ma le faaaloalo. E momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Tamaitai Palemia mo lau saunoaga. O lea ua faafofoga ma le manino le tatou Maota i le faamoemoe o lenei Tulafono Tau Faaofi. O le mea lea, ia faamalo saunoa i lau Afioga. Ou te talitonu foi, o lea ua malamalama le tele o le tatou Maota, aemaise foi le tatou faamoemoe aua le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, o le avanoa lenei mo tatou saunoaga le tatou Maota. Ia, e ao pea ona faamanatu atu pea e le Nofoa a tatou taualumaga, ia ua na o le faamoemoe lava ma le aoga lautele o le tatou Tulafono Tau Faaofi mo tatou saunoaga. Ae o lo o i ai le faamoemoe e tuuina atu i le Komiti, ia o lo o maua foi le avanoa i ia taimi, ia faatasi ai foi ma le taimi e iloilo auiliili ai, ia e tele lava nisi avanoa. A o lenei avanoa, o tatou saunoaga faalauaitele aua le aoga eseese ma le faamoemoe taua o lenei Tulafono Tau Faaofi, ma e 15 tatou minute. A i ai se sui usufono e fia fai sana faasilasilaga i se tuumalo o le itumalo, ia tatalo mai o le a tuuina atu se avanoa. A o le 15 minute, ia faaaoga atoatoa mai mo le talanoaina o le tatou Tulafono Tau Faaofi. O le mea lea, o le avanoa lenei o le paia o le Maota. Ia, o lea ua fou mai le sa o Safata 1. Ia, o le avanoa lea o lau Afioga e te tala aloaia ai le tatou faatalanoaga o lenei mataupu Tulafono Faavae. Lau Afioga i le sui usufono mamalu Safata 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e au foi le taofi o lenei itumalo i le faafetai na e siitia i le taimi ua sola. E faatalofa atu foi i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta aemaise foi Minisita Lagolago, aemaise foi lenei Itu. Ia, le paia foi o Samoa, e le toe oo i ai sa matou tala, o paia lava e tumau. Ae ou te talitonu ona o lea ua pei ua tau faatutugata le Maota, ia sili ia la lou tomua atu e ala foi i le tatou Tulafono o le tatou Faavae i Teuteuga o le Faavae. Ia, e momoli foi le agaga faafetai tele i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le tulaga foi ua toe aumai ai. Ae ou te talitonu foi, Ia, e le mafai foi ona noatia manatu o matou itumalo e fia faaali i totonu o le… leaga o le Faavae o le Tulafono Sili lea a le tatou atunuu, e ifo uma i ai Tulafono uma a le Palemene, Tulafono Faatonutonu ma Tulafono uma, e tatau ona silasila totoa i ai le tatou Palemene, aua a i ai sona faaletonu, e aafia uma lava le atunuu. O le ala lea o le taumafai o lenei itumalo e faaali so matou lagona i le Tulafono. I le aso na tau faatalanoa ai le tatou… lea sa fai ai nai au fesili, au fesili i le taimi na faatalanoa ai e le Matagaluega le Tulafono lenei, ua o agai i tua. A o lea na ou matau, na o le lima lava ia faatalanoaga i totonu o Upolu, 5 foi faatalanoaga i Savaii. I lau la matau ailoga e atoa se 1000 tagata na auai i le faatalanoaga lea, a o lea ua ou matau fai mai ua tasi le atunuu mai le 200,000 o tagata ia na i ai. O le ala foi lena e pei ua ou tau vaai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e sili atu la ona faatopetope le Tulafono lenei i lau lea matau. Aua na ota faapea ta ita, e agai i itumalo se i toe faamalamalama lelei, a o lea ua aumai, na o le 5 lava. O lau la mautinoa, e le atoa se 1000 o tagata na toe faatalanoa ai le Tulafono lenei. O lea foi sa fai lau fesili i le aso lea, i le 40 tausaga talu ai, se i aumaia lava ni faaiuga o le Faamasinoga mai le mea lea sa tatou i ai i le 40 tausaga talu ai, le mea lea o le Judicial Review. Po o a foi ni pasene na faapasene mai ai, po o a iuga o faamasinoga i le 40 tausaga talu ai. O le isi foi fesili na ou faia i le aso lea, o le a le taimi na umi na toso ai mataupu nei? Aua ou te talitonu e oo lava i le tai 10 tausaga o toso mataupu nei. O le ala lea na ala ai ona tau fesili i tulaga o faaiuga o faamasinoga po o a pasene na tulaga ina sui ai faaiuga a le Faamasinoga i le mea lea o le Judicial Review. A o lou talitonuga i mea ia o faamasinoga ia e lua, o le Faamasinoga lea o Fanua ma Suafa o le Faamasinoga e silisili ona taua i lenei itumalo. Leaga a tatou talanoa loa i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea ua tatou talanoa i tofi, tofi o lou faasinomaga i le soifua mai. O tofi ia, suafa matai, mea tau eleele. Ae a tau matau la i ai, aua o lea ua ou tau matau, o lea lava ua tatou pei ua taenai uma mai le tatou Faamasinoga lea i faamasinoga faasolitulafono. E leai, e matua eseese lava le faamasinoga lea faapapalagi lea o le solitulafono, aua a faamaonia lava lau sala, ona vaeatu le Maota, ona loka lea o oe i le falepuipui ona e toe foi mai lea, ia ua magalo ua uma, ua mama oe, manuia lava lou aiga. Ae a fai le faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, alu ese le matai, alu ese ma eleele, e tautino atu lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tele o tagata, le mamalu o le atunuu, a ua o lava e tuugamau ma loimata. E mafua i se a? A ua faoa tofi, faoa latou tofi, tulaga o eleele, tulaga o matai. E talitonu foi o la e faafofoga le Ofisa o Faamasinoga. E i ai mataupu e ua oo lava i le tai 100 tausaga o la e finau, a o la e foi ua sui, ona o le a? O le finau o tagata. O le alu atu o mea ia o meatotino, e le se mea faigofie, leaga ou te iloa faamasinoga ua oo i le tai 100 tausaga ae faatoa sui. E finau lava. E mafua i se a? Oi, ia o le a alu atu le matai alu atu ma eleele. Ae i le uiga lea o lau tala, o le mea foi lea o le judicial review, o le taamilosaga i tua, e le malamalama le mamalu o le tatou atunuu po o le a tonu lava le mea lea o le judicial review. Ia, lea e faamanino i tua, o iloiloga tau faamasinoga, e le toe aafia ai, e le toe lotea ai sou gafa, e le toe lotea ai lou fanua. Pau lava le mea la e o atu, autilo pe na sao le faatinoga o le Faamasinoga, ia ua uma lea. Aua o lea e tau maua i le tala i le mea lea o le Judicial Review i le 40 tausaga talu ai, laiti lava nai faamaumauga na tasui faaiuga ona e i ai fesootaiga o Faamasino i tu o Faamasinoga. Pau lava lena. O le tele la o le tatou atunuu e le o malamalama. O le ala lea na fai ai le Faamasinoga lea, fai ai le Faamasinoga lea lona tolu o le Faamasinoga Maualuga. E lua mea e te talosaga i ai, o lea ua i ai le Judicial Review, lea la ua toe i ai ma le talosaga e te toe talosaga ai i ou eleele, o lou suafa matai. Vaai i le tele o le avanoa leaga e taua. O le ala lea o le faataua e tatou, faataua o tatou tofi. O le aganuu foi lea. O le ala lea i le toe aumaiga o le Tulafono lenei, lea foi o le a toe taaofai tatou i lalo o le Tulafono o Soligatulafono. A o le tuuga o le Faamasinoga lenei, e tumatila lava. Ia au ia ou te matua faafetai i e na taumafaia loia foi na latou taumafaia ma le Loia Sili talu ai le taumafaiga o le Faamasinoga lenei. A silasila lau Afioga a faapea e aumai se molimau, o la e ua toatele tagata ua talosaga i ai i le mea lea. Toatele o lea ua tau maua ua maua le 60. O talosaga o lea ua talosaga i ai i le Faamasinoga lea, e faapefea, o la e tagi, o la e ua o lava i le eleele o la e o ma loimata. Aisea? Se ua o atu ma eleele, o atu suafa o tulai ese. A ua tilotilo foi, aiga e tala fale, tala ma loimata. A lea ua toe faatulaga le Faamasinoga Maualuga lea, le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ina ia a? Toe tatalo i ai tagata. Ae ou te talitonu foi a silasila le Faamasinoga i iuga la e i ai, ou te talitonu lava o la e silafia e le Atua, o le tele ia o le faaletonu la e i ai. O lau lea tatalo i le Tulafono lenei, ou te matuai ou teena lava le Teuteuga o le Faavae lenei e aumai. O le isi foi mea e sili ona taua i lau vaai, o le mea lea o le aiatatau. E le o aveesea lava le aiatatau i le Teuteuga o le Tulafono lea i le aiatatau a le tagata e toatasi. Leai o la e faatumau, e leai se mea o aveesea. A o le amanaia e le Tulafono lea, amanaia tagata e toatele. O le a se tou silasila tatou nei e tala i le matou itumalo o tagata o la e nonofo i tua ma fai le tautua 24 itula, nonofo e tautua i aso uma aso uma, ae fai atu le fale o le taligamalo a le aiga ae taofi mai e le matai la e po o fea la e i ai, leai se tautua e tasi. Ae omai i le faamasinoga e a? Fai mai le Judicial Review ua aafia le aiatatau, taofi le galuega. O le mea lena e ala ai ona taua le faamasinoga lenei, e taua ona o le a? O le aganuu, o lea e malu ai Samoa. O le ala lea o le naunau i le tulaga lea o le faamasinoga, faamasinoga maualuga lea, ina ia tatou o agai i ai e toe saili le amiotonu. Leaga o tatou, o lea ou te nofo lava ma ou faanoanoa i le faatalanoaina o le mataupu lenei. A toa 5 Samoa e 5 mea na o e faatalanoa ai, o le matuai ou faanoanoa lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai. 5 Upolu 5 Savaii, le atoa se toaafe o tagata, ae pei e foliga mai na o valaaulia tagata. E matua faatala, e ese le ituaiga topelau lea e topelau ai le tatou Tulafono. O le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o manatu na, ae au ia i le Tulafono lenei, leai o la e faafogafoga mai lou itumalo ma Samoa, e leai se mea o aveesea. O le faamasinoga lea maualuga lea, lea ua lua mea e te talosaga i ai, talosaga i le Judicial Review, leai ma se eseesega. Toe talosaga lava i lou gafa lea ua aveese, o ou eleele ia ua aveese. A lea ua toe talosaga i ai tagata lea ua taua e le Tamaitai Palemia, la e toe fai le Komiti lea e toe fai e toe iloilo mataupu ia a tagata i mataupu ia ua leva. Ua le o i le Judicial Review, aua o la e ua iloa, na o le iloiloga tau faamasinoga, uma loa. E le suia foi ni iuga a le Faamasinoga. O le isi mea na aumai e le matou itumalo, o le taugata ia o loia. E le faapea o loia uma. E i ai le isi aiga na fai mai ia te au, ua fia sefulu afe o alu, ae uma ifo lava la e tala e ese a latou mea ua ese mai eleele. Ia e tasi lena mea e tilotilo i ai, faamama avega foi lena i le Tulafono lea talu ai, ina ia vaai le le Tulafono e faataua le tatou atunuu, faataua le Faamasinoga lea. E leai se mea o le a faafefiloi ai fua ma le Faamasinoga o Soligatulafono. A o atu lava e solitulafono, o i ai. O e fai ni latou faufauga e faatuaia ai nisi, o i ai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nai manatu ia i le Tulafono. Manuia. Malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Safata 1 mo le tatalaina foi o tatou felafolafoaiga. Ia malo mo le tofa faaali, o lea foi ua faafogafoga atu ma le totoa le Palemia ma le Kapeneta, ia o se taimi foi ona faailoa foi le tulaga o lo o i ai le tatou Malo ma le taumafaiga o lenei Tulafono Tau Faaofi. Ia, malo foi mo le tausi o le tatou taimi, malo lava faafetai. Ia, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono. Ia, o lea ua tulai mai le sui usufono mo Vaimauga 1, lau Afioga i le sui usufono mamalu. Se i faia se sao o lenei itumalo, e muamua ona faatalofa ma ofo alofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le faatautaiga o le Fonousu a le atunuu. E matau lava ma le totoa ananafi le tulaga i le faafoefoeina o le sa o le atunuu. Ia faafetai i le faauuga o lo o i lau Afioga i le Fofoga Fetalai po o lau Afioga foi o le Aoao Fesoasoani. E momoli foi le agaga faafetai i lena tala na atoa i le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta aemaise foi Minisita Lagolago. O lenei foi itu, faamalo atu i le Taitai o lenei itu aemaise o le Sui Taitai ma sui usufono mamalu o le Palemene. E fai se sao o lenei itumalo ona o le taua o le Teuteuga o le Faavae. Talanoa loa i le Faavae e leai lava se isi e le oso ni mone. E le gata i le faavae o le nuu, faavae o aiga, aemaise la o le faavae o le tatou atunuu. O le agaga faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai i nai tuaa ua lagomau mai tiasa, o latou na asaina le gasu o le taeao i le faamautuina o le Faavae lea tatou te solisolimuliaao ai lava. O le agaga faafetai lena i tuaa ua lagomau mai i tiasa. Ina ua ou oo mai totonu o le Palemene i le Paeaiga ua tuanai ma ou matamata ai, ma ou faitau ai i nai tuualalo ma tusitusiga a nai o tatou tuaa i itumalo taitasi o si o tatou itumalo, o e na amataina le Fono Faavae ina ia tutoatasi si o tatou atunuu o Samoa. I le faitau toto'u, fai mai se i ai se taimi e tulai mai ana tama fanau i totonu o le Palemene lenei, ona tuu lea i ai i totonu ma teuteu le tulaga i le aia toatele, pulega a alii ma faipule. Ona e a? Na o le aia lava toatasi sa sau ai. O le ala foi lea so o se tulaga lava i Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e omai lava iuga, e malo lava le tagata e toatasi, ae faiaina alii ma faipule po o Ekalesia. Ona e a? E le o i ai i totonu o le Faavae. O le agaga faafetai la a lenei itumalo ma lenei sui usufono, sa talotolotoi ai i totonu. Mafua i se a? Tofiga foi a le Atua na auina mai le Paeaiga ua tuanai ina ia toe teuteu nisi vaega i totonu o le Faavae. Ona o le a? Sa maua le 2/3 lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o lenei Palemene. Na aumai e le Atua le laolao lea i le Paeaiga ua tuanai, o a ni mea o lo o i totonu o le Faavae. Lea foi la na mafai ona lotea ai le Faavae, tulou, ona o le Faavae la e i ai se tulaga ia i ai se Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Na o nai mea laiti lava na i totonu o le Faavae. O lea la na tonu ai i le Paeaiga ua tuanai ina ia faataua ma faamatie la Fanua ma Suafa i totonu o le tatou atunuu ma le Faamasinoga. Tulou le Faamasinoga o Soligatulafono o lo o mautu lava ma mausali. Ae a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa? Faafetai foi i lenei faigamalo ma le tatou Paeaiga, lea ua faamatie totogi o alii ma tamaitai Faamasino. A o tulaga sa i ai, ia pei e faamuamua lava Faamasinoga Faasoligatulafono ona faatoa lote lea, se i tulou, le Faamasinoga lea Supreme Court a tatou. O tulaga sa i ai e tasi, lua, feoti lava nai o tatou tuaa, Faamasinoga muamua faiaina, apili, e feoti lava ma iuga. Ona a? Ia ona oo loa lea i le Supreme Court lea e faaaoga ai loia, tulou. O le agaga faafetai la o lenei itumalo, ina ua tatala le avanoa lea e toe aumai ai talosaga ina ia toe teuteu ai le Faavae, ina ia toe vaai ma silasila le Faamasinoga i ni tuga po o ni iuga le sao. Ae le faapea o le a tatala uma. E i ai le malosiaga o le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga e matamata ai i ni iuga le talafeagai. Tulou le Maota lenei, e le o le umi ona taatia i totonu o le Ofisa o Fanua ma Suafa o se iuga sese ona avea lea ma mea moni. Leai. A o se avanoa lea i le Teuteuga o le Faavae sa ta fiafia ai, ua toe tatala ai le avanoa lea. E itiiti lava, ona o le a? Saunoa foi le sui usufono mo Safata 1, 2, oso loa i o i le Supreme Court. O le a le mea e fai e le Supreme Court? Ia, malie le E faaaoga ai loia. Malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Tamaitai Palemia. Ia, lau Na o se Afioga i le mea Tamaitai e Palemia. fia faasao ma faamalamalama ina te i ua aluloa le tatou Fono ae saunoa pea i ai sui usufono. O le vaega lea ua oo i ai le saunoaga a le sui usufono mamalu, o le Tulafono na aiaia ai le toe tatala o faaiuga. E le o le Tulafono Faavae la, a o le Tulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le Vaega 43 ma le Vaega 44. O vaega ia e lua o le Tulafono o le 2020, e le i faamamaluina, e le i faamamaluina. Ne i te i ua faapea le Maota, o lea o lo o faagasolo ai le tatou galuega i lenei taimi, ae le i mafai ona faaaogaina fuaiupu ia e lua, lea e auga i ai le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono. Ia, masalo po ua malamalama mai le sui usufono mamalu i le tulaga lea. Malamalama lelei le sui usufono lenei. O lo o i le Tulafono Sa ou o i ai i Fanua ma Suafa. lotolotoi ai i le faatalatalanoaina o le Tulafono lenei. O le popolega lea na avatu ai aua e ala ona teuteu le Faavae, e uma loa teuteu loa le Tulafono lea o le Land and Title, ona o la e i ai i totonu o le Faavae. O le ala lea o le loto o le Faavae. Ae ana faapea e teuteu lava le Land and Title ia, o le ala lena, leaga o la e i ai i totonu o le Faavae. A o le popolega lea e i ai, ina ua tali ma faafetai i le Atua ua teuteu, tasi, lua, oso loa i le Supreme Court. O ai e i le Supreme Court? O loia. E le mafai e tatou ona totogi. A o le a le mea lea na teuteu ai? Tasi, lua, tolu ai i i, e i ai lava ma e alu lava oe i le matai Samoa, ave lava lau gafa e tau i luga. O le agaga faafetai lena sa i ai. A o le vaai matamata foi i le teuteuga lea ua aumai o le Faavae, o lea lava e manino, e tasi lava le ulu o le Faamasinoga, Malie le o sui le usufono Faamasino mamalu, Sili. se i tulai mai le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ma faamalamalama, ona o le agai o le tatou talanoaga i le aumai pea o le mau o le Faamasinoga Maualuga Toe Iloilo a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea na faatulaga i le Tulafono o le 2020. Taatia ia le tulaga o le toe faatulaga o le Faamasinoga, ae tatou talanoa lava i le aiaiga lea, lea na faatulaga ai le Faamasinoga Maualuga ma tolu ai vasaga e faasolo ai mataupu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia faamalamalama i le sui usufono mamalu, o le aiaiga lena, e le i mafai ona faatino. Aisea? E le i mafai ona faamalieina aiaiga o le Tulafono ia i latou e saofafai i le Faamasinoga lena. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le isi lape lea po o le vala o le Tulafono o le 2020. Ia masalo o lea ua saunoa faalua atu le Tamaitai Palemia i le tulaga lea lau Afioga i le sui usufono mamalu, a o lea foi sa taua foi i le tatou fono talu ai le tulaga lea, ona e le i sainia e le Minisita talu ai le faamamaluina o ia vaega o le Tulafono. Ma le agaga faaaloalo. O le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia lau Afioga la sa i ai e agavaa, ae leaga ua o atu fua tuli le Peresetene o Faamasinoga, ae totofi atu i ai le isi lea ua avea nei ma Peresetene. O le tagata lena sa tatau ona aveifo i totonu. Ae ui i lea, o le a ou toe oo i le tulaga lea i le Tulafono. Lau O Afioga lea i e le aumai le Fofoga Fetalai, Tulafono fai mai o le e mea e fia faasao. Tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. O le mea e fia faasao i le saunoaga lea a le sui usufono faapea ua tuli e le Vaega lenei le Peresetene, faamolemole, na tuli e le Tulafono 2020. La e le o manino mai ai, ma lea sa ou tautala foi ma fofola i totonu o le tatou fonotaga talu ai, aiaiga o le Tulafono 2020, o Faamasino uma na tofia i lalo o le Tulafono 1981, ua vaea, terminated. E le i tulia la e le Malo, tuli e le Tulafono, fai e outou. Ia ta te le talanoa lau Afioga i le Tamaitai Palemia, a lea ua i ai fua, lea na faiaina lea ua totogi ai le $750,000 agai i le… leaga e leai se malosiaga e tuli ai le Peresetene, e tuli i totonu e 2/3 o le Palemene lenei. Se i saunoa atu le Palemia. A talanoa loa i le Faavae e le milia faauu upu i le Maota lenei. O lea ua fai atu le tala a le Nofoa, alaala mai lalo se i faamalamalama. Leai, tatou o manino, o le Tulafono lea tatou te talanoa ai. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, silasila lelei i le Tulafono o le 2020, le vaega ua vaea ai Faamasino uma na tofia i lalo o le Tulafono o le 1981. E le faapea o se tala o fau e au, o la e matamatatele i le Tulafono lea na faataatia i le fonotaga talu ai, e tali ai foi i le mau lea tou te aumaia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le totogi o le tupe, lea foi na ou folasia i le tatou Fono talu ai le faaiuga o le Faamasinoga i le va o le Afioga ia Fepuleai ma le Malo. Fai mai lava le faaiuga a le Faamasinoga, e le i tatau i le Palemene o Samoa ona faia lea ituaiga Tulafono o le vaea o Faamasino ma ua aafia ai le tulaga tutoatasi o le Faamasinoga. Le mau la lena. Ae fai mai foi le Faamasinoga i lana faaiuga, o la e manino lelei, e le i agavaa, e le i agavaa Fepuleai i lalo o le Tulafono na tofia ai ia. Ma e le o agavaa foi i le Tulafono lea na fau i le 2020. O lona uiga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le totogi o le tupe e momoli mai ai le feau a le Faamasinoga i le Maota lenei i le sao po o le le sao o faaiuga fai e faasino i le Faamasinoga, aemaise o le vaea o Faamasino. Ia o le faamatalaga lea lau Afioga. Ia, e talitonu lau Afioga i le sui usufono mamalu, o oe foi o se tasi o sui usufono matua e malamalama gofie. O lea ua saunoa manino le Tamaitai Palemia i tulaga uma. Ia, e i ai le agaga e faapena ona manino foi lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, o le a see ese. Faafetai. E le mafai ona faatauanauina. Pau lava le tulaga o la e malu le Peresetene ma le Faamasino i totonu o le Faavae, e tuli e le 2/3. O le tulaga lea e i ai foi i le aumaiga o le teuteuga i le Vaega A, fai mai e faamanino ai o le Faamasino Sili e le lua ni ulu. O la e manino lava i le teuteuga lea na i ai, e tasi lava le ulu o le Faamasinoga, o le Faamasinoga, o le Afioga i le Faamasino Sili. A o le tulaga lea na i ai, e le se ulu le tatou Peresetene o Faamasinoga, na o le taumafai e tau faamatie i le tulaga e sulufai i ai tatou i aso uma, e oo lava i pepe ma tulou le Maota lenei i e e le i fananau mai, e agai i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ona o le a? O le latou faasinomaga, o le latou tamaliiaga e agai i i. A o e e agai i le Faamasinoga o Soligatulafono, na o nai tagata lava ua solia le Tulafono. O le ala la lena o lea e manino lava, e le o lua ni ulu, e tasi lava le ulu o le Ia malie lau Afioga i le sui usufono mamalu se i tuu atu lava le avanoa i le Sui Palemia. Se i tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Faatalofa atu i lau Afioga ma le mamalu o le Maota i lenei taeao. E manumanu lava i le faaupuga lea o le Faamasinoga Maualuga, o le Faamasinoga o Solitulafono. Lea ua uma foi ona saunoa le isi sui usufono mai Safata, o lo o refer lava i le Faamasinoga lea o le Faamasinoga o Solitulafono. E lelei lava le saunoa o le sui usufono ma malamalama lelei i matafaioi o le Faamasinoga Maualuga. E le natia, e le na o mataupu tau solitulafono e faatino i luga o le Supreme Court. O lo o i ai criminal cases faapea civil cases. O lo o i ai aafiaga o va o tagata taitoatasi i latou disputes, ia pei o i ina e i ai le matafaioi lea a le Faamasinoga lea, ina ia faamasino tulaga o feeseeseaiga nei. O le Faamasinoga Maualuga o lo o gafa i latou ma le Faavae. Lea ua saunoa manino le Palemia i le taeao lenei, o latou e faauigaina ma apply tulaga uma o le Tulafono. E pei o le mea lena lau Afioga, ma o le Faamasinoga Maualuga foi, e talia apili e avatu i lalo o Faamasinoga Maualalo. Lea la ua i ai foi le vaega o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e pei o le Faamasinoga Maualuga e taula i ai le tele o faamasinoga, o i ina e maua ai le finality. O lona uiga, o le taunuuga lena e maua ai ni faaiuga lelei, aemaise lava pe a faapea o ni faaiuga po o ni faamasinoga o lo o aafia ai aiatatau a tagata. O le Faamasinoga o le Supreme Court, o latou lea e puipuia ma faamasinoina aiatatau a tagata. E pei o le tulaga lea, e mafai lava ona faalautele atu i se taimi, ae faamolemole, e lelei lava le nofo silafia, o le Supreme Court, e le na o se Faamasinoga Solitulafono. Ma le faaaloalo lava lau Afioga. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faamalie atu i le sui usufono mo Safata 1, ua maea lou taimi. E i ai se taimi ona e toe oo lea. Ona o lea ua taua lenei itumalo i le saunoaga a le Sui Palemia. Ia, leaga o lea sa e taua o le Faamasinoga o Solitulafono, o le Faamasinoga Maualuga. O lea ua faamalamalama atu e le Sui Palemia, e le na o solitulafono e faafeagai ma le Faamasinoga Maualuga. E pei o le uiga lena. Ae le o faamalieina ai lou finagalo? Lau Afioga aua o le tauga lava lea o lea e tau e tatou, o le Faamasinoga o Soligatulafono lea e iloa uma e tagata. A o le auiliiliga mai e le Afioga i le Sui Palemia, ia, le malamalama lenei itumalo. Ia lelei faafetai. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, toe tasi minute lau saunoaga. E tulaga i le faamaninoga o le tulaga lea fai mai e 2 ulu. Ia pei ona ou taua, leaga o lea e aumai se i faa… E leai e tasi lava le ulu o le tatou Faamasinoga, o le Faamasino Sili. A o le tulaga lea sa lagalaga ai ma lagolagoina, se i tau faamatie ifo le tatou Faamasinoga, e pule aoao lava le Faamasino Sili. E mafua i se a? Leaga e i ai tiute e le mafai ona faatinoina e le Peresetene o Faamasinoga. O ulu e tolu, o le ulu o le Fofoga Fetalai, o le ulu i le Palemia, ia ma le ulu o le Faamasino e ala i le tulaga lea i le Faamasino Sili. O lea foi e i ai le tulaga lea e pei e taulilifa lava le tulaga pei ona saunoa foi le Sui Palemia, o lea e malamalama lelei lava. Ua e tu mai ua atili ai ona le malamalama tagata i lau faamalamalamaina, a o oe o le loia. O lea lava matou te… pei o lea na saunoa le sui usufono lea o Safata. O le tulaga lea e i ai popolega, ua leva lava ona i ai le aiatatau e toatasi i totonu o le Faavae. A o le teuteuga lea na i ai, ia tuu la i ai i totonu le aiatatau toatele, a o ai la e faia le iuga? E fai lava e le Faamasino, fai e le Faamasinoga i le tulaga i le aotelega ma mau ua tuuina atu. Malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le mea e fia faamalamalama i le saunoaga lea, o le aiaiga mo aia mo tagata toatele. Lau Afioga i le sui usufono, o fea o le Faavae o i ai le aiaiga lea? Ae i lou faapea mai foi, e fai e le Faamasinoga, o fea o le Tulafono o lo o tau mai ai le mea lena? E leai se mea. Na ou manatu na e faaali mai, ae a e faitau lelei i le Tulafono, e le i faia le mea lena. Ia, faauma mai le saunoaga ua maea lou taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le ala lena o lea na tulai atu ai. O le teuteuga lea na i ai na tuu i ai i totonu ma le aia toatele. A o ai e faia le faaiuga? E fai e le pulega a le Faamasinoga. Lau Afioga, ou te tuli atu i le sui usufono, o fea o le Tulafono lea e i ai nei lea e te saunoa mai ai o i ai le aiaiga lena? Ma ou te talosaga atu, aumai e le sui usufono faamaumauga o lona mau lea e aumai, ona e le sao. Ia, o lea ua i ai se isi e faaluaina le finagalo o le Palemia? Ia o lea ua faaluaina lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia e lelei lava le fai ma aumai tatou faamaumauga ina ia mautinoa lelei a tatou saunoaga i totonu o le Maota ina ia manino. Ia pei o le tulaga lena lau Afioga i le sui usufono mamalu, ma ua maea lou taimi. Faamaea maia lau saunoaga. Ia, e faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea e le i matamata le sui usufono i le Tulafono lea, ona e le iloa po o latou lea ua aveeseina. Ae sa matou i ai i totonu i le teuteuga ina ia tuu i totonu le tulaga lea o le aia toatele ma le aia e le i i ai i totonu, a o lea la leaga o lea la ua o atu latou ua sui la, e le i matamata la le sui usufono lenei i le tulaga, ae na o le tasi lava sa i ai i totonu o le latou toatasi. O lea la sa ou talanoa atu au ia, leaga o lea ou te le i vaai i le taeao lenei i le Tulafono. Ioe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e auala atu i le Nofoa. Lau Afioga i le sui usufono, ou te le o talanoa atu i le Tulafono lea tatou te talanoa ai nei, o le Tulafono Tau Teuteu. O lea ou te talanoa atu i le Tulafono o le Faavae, suiga o le Faavae 2020, Tulafono lea e i ai nei. O lona uiga la, e te le silasila i le Tulafono lea e faagasolo nei, ae e te silasila i le Tulafono lea e taumafai e teuteu, Tulafono lea e faasolo ai nei, o le 2020. Ma o lena e te saunoa mai na e i ai i totonu, ua tatau la ona e silafia, po o fea o le vaega lena o le Tulafono na pasia i le 2020 lea e i ai le mau lea e te aumaia, ua i ai i totonu o le Faavae aiatatau mo tagata toatele. Aumai lau faamaumauga ma lau faamaoniaga o lau mau lea e aumai, aua i le matou faitau, e leai se aiaiga faapena o i ai i totonu o le Tulafono Faavae. Ia, o lea ua manino le vaega lea lau Afioga i le sui usufono mamalu. Sa i ai foi lau Afioga i totonu o le Komiti e tatau ona malamalama lelei lau Afioga. Ia e faamalulu atu i le tulaga lea. Ioe, e pei ona ou fai atu sa ou i ai i le Komiti sa ave i ai le tuualalo ia ave i totonu le aiatoatele. Ae a faapea la e le o i ai i totonu o le Faavae, ia o le uiga la o le mea lena e le o a le Failautusi lea. Ia o lenei taeao e momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E pei ona fai atu i le... Le Fofoga Fetalai... Tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. E pei e faatalisua le tatou mataupu. E momoli pea lava le mau lea, o le teuteuga o le Tulafono lea na matou faia i le 2020 ua ave ai le aiatatau a tagata toatele. Lau Afioga i le sui usufono, e ese le le faamaoni o lena talaiga tou te faia, ona o le Tulafono, e leai se mataitusi o faamauina ai le mau lena e te aumaia. Ae aumai lau mau, leaga o lea e faalogo mai le atunuu, faafogafoga le Palemene lenei i feau le moni ma feau taufaasese i totonu o le Maota lenei. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Faafetai lava. Ua tulai atu lava ma le ava ma le faaaloalo ona o le lagolagoina o le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia. O saunoaga lea tatou te faia i le Maota, o saunoaga e tamau, ma o la e faafofoga le atunuu. O saunoaga foi nei e tupu ai le tatou fealofani ma le tatou vevesi. Ma ou te matua tulai atu lava ua le tasi ua le lua, ua fai soo le saunoaga a le sui usufono lea. E fola mai lava na ona fegaui lava ma ato, a o le aafiaga, e le iloa ai e le atunuu po o fea le sao. Ma ou te avatu foi leaga o lea foi e mulimulitai ai nisi o saunoaga a le la itu. E le o se tulituliapu, ae ina ia manino le atunuu, e moni mea ia e aumai. Ua ou taunuu i le mea lenei o le Maota o le faatu o le lafo e aumai faamaoniga o au saunoaga. Ma na ou oo lava i ooooga e gata ai mea, ia tofo la i ai. Leaga e tatau ona outou silasila, e le olegia le Maota lenei. A tautala loa le tagata i le Maota, aumai mea moni. Ma ou te lagolagoina ai le saunoaga a le Tamaitai Palemia, aumai mataupu ia se i faamalamalama. Leaga e taitaisese ai le atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Ia, se i malie mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai se i fai atu se tala a le Nofoa. Ia, talu ai ona o lea ua… O le mataupu lea pei ona faatu mai e le Tamaitai Palemia, ia o lea ua faaluaina e le Afioga i le Minisita. Ia ma o lea foi ua ou tapa le sui usufono mamalu ina ia tuuina mai faamaumauga o lea manatu e faapea o lo o i ai aiatatau a le toatele. Ia ona faamanino ai foi lea o la lea tulaga. E pei foi la o tulai mai le Afioga i le Minisita o Faatoaga, o le uiga lava lea e tasi. O le mea lea, ia, e faamalulu atu lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, atonu e i ai se taimi ona oo foi lea i sau saunoaga, a o lenei lava taimi, ou te le manatu e faafinauai le Lau mataupu Afioga i le lenei. Fofoga Fetalai, o lea ou te agai tonu atu i mea ia o faamaumauga. Ou te tau fesili atu afai e faataua faamaumauga, o afea e fono ai le Komiti tau faamaumauga foi a sui usufono faatoa faamaui atu nei? Ou te le o manino i le tulaga lea, ae i ai le manatu lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia atonu e i ai se taimi ona maua foi lea o lou avanoa ona aumai ai mea uma o lo o e finagalo i ai. A o le taimi lenei, ona o le sui usufono mamalu, ia o lea ua maea lou taimi. Ia, ma le agaga Lau Afioga i le Fofoga Tulai mai le sui usufono mo Faleata. E leaga o lea ua tele saunoaga, o lea ou te lagolagoina le saunoaga a le Afioga i le sui usufono o lenei itu. Ia. Leaga na matua tele lauga ma faaupuga nei ina ua... O le a le itu lea e te laga mai? O le vaega o le Faavae 104(3). Lea e i ai le aiatatau a tagata. Lea e i ai le aiatatau a tagata ma tagata toatele sa i ai. Ia, ua i ai le manatu afai o le tulaga lena, ia o le a taatia lava i se taimi o le a tuuina mai e le sui usufono mamalu. Afai o i ai se tulaga faapena, ia o le avanoa lava lea o le sui usufono mamalu e tuuina mai ai. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu o lea ua maea lou taimi, faauma maia lau saunoaga. Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, Ia, e faamalulu atu i lenei foi itula e tusa ai foi o nisi o lafoga e pei ona sa lafo mai i le Sui Palemia. O le tulaga lea faapea na ona loia ae le malamalama. Oi, ia. O au lava ia e tuuina atu e aveese mai faamaumauga lea vaega. Faafetai. Ia, o lea ua talosaga mai le sui usufono, ia ona o le faaupuga a lau Afioga i le sui usufono mamalu, ona o lea na e saunoa e faapea ua atili ai le le malamalama i le saunoaga a le Sui Palemia. O le a sou finagalo? Pe aveese ia mea pe faatumau ai pea, po o le a sou finagalo? Leai o le uiga o lau ia tala, e le malamalama le sui usufono le la leaga o au e ona le tala. Ia o le a la le uiga o lau tala? O le uiga o lau ia tala, ua ou le malamalama ai lava, lea e faatau ai ia au ia. Ua e le malamalama ai. E le o le Afioga i le... O au lava ia lea e faatau ua ou le malamalama ai i le faamalamalamaga mai. Ia malie le sui usufono mo Lefaga ma Faleaseela. Ae faafetai i le Afioga i le Minisita o lo o i ai se isi e vaaia ia. E te le i sau i totonu o le itumalo e te vaaia le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e faamalulu atu, Lau Afioga i le o le a Fofoga foi Fetalai. se faafofogaaga a le Maota i le lauga a lenei itumalo, Ua e lote fai loa le soo lava ia faavae lau saunoaga Afioga a i le Fofoga Fetalai. Malie maia. E foliga e avea lona leva e fai ma mea e taufai fuafua mai a tatou saunoaga. O lea ou te vaaia le Minisita, o lau Minisita lea, o au o le Sui Minisita. E leai sou tofi Sui Minisita o i ai. Ia, malie ia lau Afioga i le sui usufono mamalu, lau Afioga i le Minisita Lagolago, ia o la ua faamaea mai le saunoaga a le sui usufono mo Vaimauga 1. Ia, faamaea maia le saunoaga. Ia, e faamalulu atu i le Maota, le sui usufono lenei e tumu i le faaaloalo. O le a foi se tou silasila ma manatu foi sa avatu, leaga e tau loa le Faavae e lagalaga lava. E leai lava se isi e fia nofonofo, e tatou te fia naunau lava ina ia mautu le tatou Faavae. A o le tulaga ua i ai, e pei ona ou fai atu e faamalulu atu i le tulaga lena pei ona ua avea lava le naunau o le Afioga i le Minisita o Faatoaga i lau foi faamaumauga ma le o lea o le a aumai ai fua. A o lea ua ou fai atu au ia, na ou i ai i totonu na pasia e tuu i totonu le aiatoatele ina ia fai ai le faamasinoga. Ae oo mai i le taimi lenei, na ou poloaiina le Ofisa o le Fono e aumai se kopi o lau Faavae. E oo mai i le taimi lenei lea ou te sau e le i i ai lava ina ua taunuu mai i le Fono. Ae faamalulu i le paia o le Maota, o le a foi se tou faafofogaaga, ia o le tulaga lena, o laei mo outou. Ae a faapea o lena e i ai ma lelei, ia e pei e faapena, a lelei faaaoga, ae a leai, ia toe faafoi mai i le sui usufono o Vaimauga. Agalelei le Atua i lau Afioga. A o lenei itula e momoli le agaga faafetai i le amanaia o le taiala sinia lenei a le Ekalesia Katoliko, le momoli le agaga faafetai a lenei Ekalesia e fai ma sui i le amanaia o le faaao o le a fai taeao mo le faauluuluga o lenei Ekalesia Katoliko. E momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lea ua leai ai se fonousu a le atunuu, ona o ai? O lenei Ekalesia ma le faaeaea ua ave i ai e lenei Palemene. E momoli ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise outou o Minisita o le Palemene, ia o lea ua leai se fono ona o lenei Ekalesia. Agalelei le Atua i lo outou taitaiga o si o tatou Malo. Ia liliu mai foi, e toe tasi lava lau Afioga toe faamaise atu i le agaga o si toeaina o Aii, le valaau paia a le Atua i tamalii o lenei afioaga, ia faamaise le agaga o si toeaina, ia i ai pea faamaise le tina faanoanoa aemaise le nofoaalo ona o Iesu. Amene. Malo, ia faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu e tusa ai foi o lou finagalo faaalia. Ia malo lava le tai mo le finagalo faaalia mo le tatou faamoemoe i le Tulafono Tau Faaofi. Ia, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono. Tulai mai le sui usufono mo Faleata 3. Ou te muai faatulou i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, taoto ia le laau ma ona lau, le paia o lenei Maota i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise lau Afioga i le Taitai o le Malo ma le paia lasilasi o le Palemene o Samoa. E faapea foi le faafofoga mai o Samoa o le lautele ua uma ona ta tulaga. E augata se manatu o lenei Itu i lenei taeao. O le mafuaaga, e le itiiti le taimi na talanoaina ai lenei mataupu, o le taimi foi o Farle i le Palemene lenei. A o mataupu foi pei ona tuuina mai, ia, na matua sausaunoa sui usufono. E tulialo eseese o tatou finagalo i lea taimi i lea taimi. Ae tasi lava le auga na omai ai tatou e Samoa, tatou faia ni faaiuga, fausia Tulafono e manuia ai ma nofo filemu ai le tatou atunuu. Fai mai le tasi palagi faamasino i le faamasinoga sa ou i ai, i le loteina lava o le Faavae, le tagofia o le Faavae. Sa faapea lana tala, Samoa le isi atunuu atamamai i ona tuaa. E le tofu faavae atunuu o le lalolagi. Ae faafetai i tuaa o Samoa na latou fausia se faavae mautu e avea ma Tulafono Maualuga e faafoe ai Samoa. Amuia foi tatou, aua e le o uma sui usufono o le Palemene i se avanoa faapea latou te suia ai se Faavae. Seiloga lava ua maua le 2/3 o le Palemene. Afai la e tusi lou igoa i se suiga o le Faavae, ia amuia lou sui usufono, aua e le tupu soo se mea faapea. Ma e leai se naunautaiga foi e sui soo le Faavae, seiavagana i le tagai a Taitai o le atunuu ma Samoa atoa, o se Tulafono e manuia ai Samoa. Se Tulafono e sili atu, o ni suiga e sili atu lona lelei i se mea sa i ai muamua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le 2016 na amata ai ona faatalanoaina le mataupu lenei i le fonotaga a le Palemene, se workshop sa fai, ona tofi ai lea o se Komiti Faapitoa e tagofia mataupu nei. E afio mai i ina le Afioga ia Leatinuu, tasi lea sui o le Komiti. Lea e afifio atu i i sui o le Komiti. Ae i ai le latou fautuaga lena i lau Afioga pe a fia tagai i ai. O faaiuga a le Faamasinoga lenei o Fanua ma Suafa, o tatou uma lava ia i inei, amata mai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tagata uma ia i inei, Samoa atoa, e aafia ai. O le Fale Faamasino lea o le Soligatulafono ma isi mataupu, ia na o tagata solitulafono lava e o i ai ma isi mataupu e fia malamalama ai. A o le Faamasinoga lea, o se Faamasinoga maualuga tele mo Samoa lava. O lea la na o tasi ai le Komiti lea aumai le latou fautuaga. O le fautuaga muamua lava lea, e 30 fautuaga. O le fautuaga muamua lava lea na aumai e le Komiti lea, ia siitia le tulaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia atagia ai le tulaga taua o measina a Samoa, o le tofi mai le Atua, ia tutusa ma le Faamasinoga lea o Soligatulafono. E le o faapea mai e sili i luga, ia tutusa, ia atagia ai le taua o measina a Samoa. E sui le Faavae i le 2/3, ae sui fanua o Samoa pe a tagofia e le atunuu i le 2/3 o le atunuu atoa. O i ina tatou te talitonu ai i le taua ma le faamamafa o le mea lenei ia tatou. Omai Siamani faavae, faatu, taofi. Omai Niu Sila, o le mea lava e tasi. Aisea? E taua le Faamasinoga lenei. O lea la ua mafua ai lenei taeao ua tatou toe omai tatou te talanoaina ni suiga foi ua finagalo i ai lena Itu. Faatoa ou foi mai lava, amata ona ou faigaluega, tasi lea Matagaluega, na ou sau loa i le aso lea fai le interview a le Sui Lesitala. Ou te manatua lava se i tulou foi latou, o le taimi lea o Lesitala le fetalaiga ia Namulauulu Tina, le afioga ia Tufuga ua faiilagi le foliga. Sa matou faia se faatalanoa i le avanoa o le Sui Lesitala. O i na faatoa ou maua ai le upu lea, ina ua fesili le Sui Lesitala i e na afifio atu, se i e tago e faamatala mai le uiga o le upu lea o le decision in rem. Ou fiafia la, tasi lava le sui na sao o Tolofua Falemoe, na matou appoint ina ai lea. A o le uiga lau Afioga, ou te talitonu foi o lena e te silafia le mea lea, le uiga o le upu lea o le decision in rem, e faavavau lava o i ai, e faavavau lava o i ai. A tuli sau faasalaga i le falepuipui, e te magalo mai loa ua e mama oe. Ae a fai se faaiuga e pei ona i ai ma stamp i le stamp lea, faamau faailoga lea, it's a decision in rem, ia e soifua mai au fanau ma tatou fanau lalovaoa, e le toe mafai ona latou faia, e leai se faiga. Ua overepeina le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ia talu ai ona o lea ua tatou oo mai i le tatou taimi malolo o le taeao, o le mea lea o le a faaauau le saunoaga a le sui usufono mamalu pe a tatou taliu mai i le tatou malologa. O le a faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo lana malologa masani o le taeao. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E faataatiaese a tatou Taualumaga mo le malologa o lo o saunoa le sui usufono mo Faleata 3. O le mea lea ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le sui usufono mamalu mo le faaauauina o lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe maua se avanoa. Ia malie lau Afioga i le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita. Saunoa mai lau Afioga i le Minisita o Faalapotopotoga a le tatou Malo. Ia, faafetai lava mo lou avanoa. E talitonu ua matu i fau foi le taligasua a le Palemene i lenei vaega o le taeao. Ae ua ou tulai faamolemole lau Afioga leaga o lo o i ai le saunoaga e sao lelei le saunoaga a le Afioga i le sui usufono po o le sui usufono o lo o tulai mai nei i le Komiti sa matou i ai i lena foi vaitaimi. Sa ou i ai i totonu o le Komiti lea sa tofia faapitoa e le Palemene e iloiloina foi aiaiga foi o le Tulafono aemaise foi o le faatinoina o... Pau lava le mea e fia faamalamalama lau Afioga, sa tetee Faamasino i le Komiti lena ma le oo atu ai e faaali so latou finagalo i le taimi na faatino ai le Komiti lea. O lona uiga, a fua la i se isi itu, e le i atoa mai fautuaga ona sa fai pitotasi le galuega i lena vaitaimi. Ia lea e afio mai le Afioga i le sui usufono ia Lauofo o maua foi sa i ai, ia, toe pau lava ia o maua ia e totoe mai totonu o le Palemene i le taimi lenei mai le Komiti lena. O lona uiga, o maua isi tagata sa tetee i le Komiti lea, ae le afaina o lea ua oo mai lenei taimi, ia o lea foi ua malamalama ai, e sese lava le mea sa fai i lena vaitaimi. Ma le faaaloalo lava lau Afioga. Ia, leaga o lea ua taua le suafa o le Sui Taitai o le Itu Agai. Se i tulai mai lau... Ioe, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faatalofa atu foi i lau Afioga faapea foi le Afioga i le Palemia ma le la itu o le malu faapea foi lenei itu, ua tuai mai foi ona o nisi o tuatuagia le maalofia. Ae saolele le saunoaga a le Afioga i le Minisita, o maua sa ma i ai i le Komiti lea pei ona taua, ia ma le Afioga ia Aliimalemanu lea e afio mai. O le matafaioi po o le terms of reference na avatu e le Komiti, e review le galuega a le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e aofia ai ma le Faamasinoga. E pei la o lena sa aumai ai fautuaga ia, ae tele lava isi mau fautuaga eseese sa i ai. Ia ona alu alu lea o le matou galuega, ua le toe talaia maia ni fonotaga ia au, ae ua faaauau lava e le Afioga ia Leatinuu ma le Taitaifono sa i ai, ia ma le Afioga ia Aliimalemanu. Ae ua le toe talaia, e toalima isi o matou pei ua te i lava ua vaea ese. O le mea la lea lau Afioga, e saolele lava le saunoaga a le Afioga i le Minisita. Ia, ou te talitonu foi o lea e taua foi le tuuina mai o lenei mataupu mo le silafia, o lea sa maua i le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ia a o saunoa foi le sui usufono mamalu, ia pei o la e e faalauaitele lava lana saunoaga ma taua ai foi a outou afioga sa i ai i lena taimi. Ae talitonu, o le agaga lava ia ia faailoa mai pea le tulaga sa i ai foi talanoaga o lena foi vaitaimi ma faatalanoaina o le Komiti. O le mea lea, ia e talitonu lau Afioga i le sui usufono mamalu, o le a faaauau le saunoaga. Faafetai i lau Afioga, faafetai muamua mo le avanoa ma le tatou taumafataga foi i le taligasua a le paia o le Palemene. Faafetai i lau Afioga ma le Matagaluega. Faafetai foi i le faauilavea. Ia pei o lena ua e saunoa, tasi lava le mea na taua ai sa i ai le Afioga i le Minisita i le Komiti. Ou te le i faapea atu pe sao pe sese. Pau lava le mea lea ou te talitonu, ina ua faataamilo le Komiti lea e talanoa le mataupu lea i tua, 86% o Samoa o le atunuu na ioeina suiga nei, 86%. O lona uiga la a saunoa mai le Afioga i le Minisita na faisese, ia o lea ua faafofoga mai le atunuu ma le Lipoti lea na aumai, e faanoanoa ai le mafaufau. Ae ui i lea… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se o le mea lava e fia faasao lau Afioga. Leai matou te le i taamilo i tua, na matou nonofo i le Ofisa ae omai latou o lo o manaomia ni a latou molimau mo le fesoasoani i fautuaga mo le Lipoti lea, ae le i taamilo le matou Komiti i tua. Ma le faaaloalo lava. Atonu o lea ua manino lea vaega lau Afioga i le sui usufono mamalu. O le a ou talanoa i le Komiti lea na faatinoina le Tulafono, ae le afaina lau Afioga o le a maumau ai lou taimi i nei mea e leai se aoga. Ae faafetai lava. Ina ua uma lau ta le malologa lau Afioga, e fia toe faamamafaina laitiiti lava le upu lea o le decision in rem. Lea e taua soo e Faamasinoga a Samoa pe a fai faamasinoga, o lenei faaiuga e aafia ai outou o soifua mai ma i latou e le i soifua mai. O le ala lea. O le ala lea sa i ai le manatu e toe fai la le faatuina le LTK po o le isi Faamasinoga la lea i luga ae e toe ave i ai measina a le tatou atunuu e faatalanoa ai. E le natia, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Sa fesiligia, sa fesiligia le… Malie ia lau Afioga i le sui usufono mamalu se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui ma Olof Toifutaina. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Faafetai atu foi i le sui usufono mo Faleata 3 mo le saunoaga matagofie. Sa ou faalogologo atu i le faatusatusa i le saunoaga a le sui usufono mamalu faapea foi lea o se tasi o vaega na faataua ai le suia o le Tulafono lea ma fai le isi Faamasinoga Toe Iloilo e tolu i ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ona faapea e tatau ona ese mai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ona e aafia ai ma fanau e le i fananau mai. A faatusa la i le tagata i le Tulafono Solitulafono, na o ia lava e alu i falepuipui uma ai i ina. Lau Afioga, ma le faaaloalo tele lava, e tutusa lava mea ia e lua e leai se eseesega. A o le uiga lenei o le tala. O le Faamasinoga ma le taunuuga o le Faamasinoga, o le tulaga foi lea o le process e faatino i luga o ala o le Tulafono. It's justice according to law, not justice according to your belief or your moral belief. Justice according to law. A tagai la i le faiga o faamasinoga tau solitulafono, o oe lea ua molia, fai lau faamasinoga muamua ma laau ma molimau. A faamaonia le molimau, le solitulafono, ona aumai lea e le faamasinoga lau sala, pe te falepuipui pe leai. A e tetee, apili. Po o le a le tulaga lea faaletulafono e apili ai. A uma loa lena, a sau e sese, ia fai mai le Faamasinoga Appeal, e sese le faaiuga, magalo le tagata lea. Po o le fai mai, leai, o la e sao le faaiuga, e alu pea oe i le falepuipui seia uma lou falepuipui. E uma loa le mea lena, e le toe laga le mataupu lea. E faapena foi la i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E leai sona eseesega. O le taunuuga o le process i faamasinoga, ia i ai se mea e uma ai, finality. O lea la i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e i ai le Faamasinoga muamua, lea e valaau ai mau, aumai au molimau, aumai au faata. Faamolemole lava, o lea ua maua le mea lea e saunoa mai ai le Afioga i le Minisita. Faamalie atu le sui usufono mamalu se i faamaea pea le saunoaga a le Minisita, atonu e fesoasoani foi mo le agai i luma aemaise foi o le faafogafoga a le Maota. Faaauau le saunoaga a lau Afioga i le Minisita. E aumai au mau ma aumai au mau i le taimi lea e fai ai le faaiuga lea. Po o ai lava e le te lua faamasino o le tou nuu po o le tou aiga, e valaau uma i le taimi lea. A uma le tulaga lea, o ai le itu e malu? Le itu foi e fai faapea, ou te talitonu e le sao le faaiuga lea. Apili. O le mea lena o la e fai mai ai le Tulafono. Apili loa i luga. Alu atu i luga le apili, ae fai mai, sui pe le suia. Uma loa i ina. Just decision in rem. Tusa lelei lava lena mo le faaiuga a Fanua ma Suafa, e faapena uma isi faamasinoga uma lava. Ona o le tulituliga o le autu o le faamasinoga, ia i ai le finality. E leai se faamasinoga e toe iloilo ma toe iloilo ma toe iloilo. A tagai foi la i le apili lea na fai i lalo i lea gataaga, e leai ni mea fou e toe iloilo, o lea ua uma i i. O le tulaga foi la faapea o mea 100 tausaga o talitonuga le sao le mea lea, le sao le mea lea. I le vaai a le Tulafono, o tagata aupito sili ona talafeagai na i ai i le taimi na fai ai le faaiuga, le faaiuga lea sa i ai mau na valaau. E le mafai la ona sili ae le malamalama o lau fanau, fanau mulimuli mai ia oe, ae i lo oe sa i ai i le faamasinoga i le taimi na fai ai le faaiuga. Po o le a la le faatamala, po o le a le vaai faaletagata mulimuli ifo, e le mafai ona e suia le mea lea e i totonu o le Tulafono. O le Tulafono foi lea i le tulituliga o le finality, e le o se mea fou. O le mea ua leva, o le mea e sau i le Tusi Paia. A tatou tagai i le Tusi Paia, o la e fai mai le Tusi Paia, a e nono i se tupe i se tagata, 7 tausaga e tuu atu ia oe. e tulituli ai lau aitalafu. A uma loa le 7 tausaga e le i uma ona totogi uma le aitalafu, fai mai le Tulafono, uma. E le mafai ona e toe tulitulia, 7 tausaga. E le o fai mai le Tusi Paia, a uma ifo e le o fiafia lau fanau, o lau fanau i lea e totogiina, ia toe omai foi lea e toe avatu le avanoa. E leai o la e fai mai le Tusi, po o ai lava e sese, po o le a le mafuaaga na le totogia ai le aitalafu, o le a le mafuaaga na le ave ai le tupe, na le alu e tulituli. E le o se manatu vaivai lena lau Afioga, e le ese le decision in rem i le Land and Title ma isi faaiuga. Ma le faaaloalo. Faafetai lava i lau Afioga. Ia o le a ou le tali tele i lea mataupu lau Afioga. Lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ioe, ona e matua sese, sese le faauigaina e le Afioga i le Minisita o lau tala. Faalogo foi lau Afioga, o le mea e tau o le decision in rem, e uma au, omai lau fanau ma fanau a lau fanau, consequence lena o le mea lea e fai i le taimi lenei. Ae afai o i le solitulafono ae faasala Leala, alu i le falepuipui, magalo lava Leala sau i tua. E le faapea e alu Leala i le falepuipui toe o atu ai ma lau fanau ma fanau a lau fanau. Ua uma. O le eseesega lena o faamasinoga ia e lua. O le faamasinoga lea, o le faaiuga e fai e Leala ma le faamasinoga nei, e aafia ai au fanau ma fanau a lau fanau e liliu mai. O le mea lena e eseese ai le decision in rem. O le saunoa mai o lau Afioga i le finality, o le mea tonu lava lena o lea ou te talanoa atu ai. O le finality lea ua toe aumai e outou, e toe alu i le Judicial Review ma toe alu i luga i le Supreme Court e toe review ai. A o lea ua fai atu tatou, aisea le mea e toe alu ai fua i o? Fai le finality i i. Fai le court lea, le atiká lea i luga e finalize ai ma faauma ai mea ia. A o le Lands & Titles lava latou, e fai e tagata e lava lo latou malamalama i tu ma aganuu a Samoa. Malie ia lau Afioga i le sui usufono mamalu. Leai, o le sosooga la lea o lau lauga lau Afioga, le mea na ala ai ona ou fai atu i le taua o le decision in rem. Ona la, i le taamilosaga lea na alu i tua a Komiti ia na fai, o le tala na aumai e le tele o le atunuu, e le malamalama le toatele i lea mea o le Judicial Review. E le gata i lena, o le Judicial Review, e tilotilo na o le process, pe i ai se mea e le i faia, faatinoa, ae le toe lotea le aano o le faamasinoga o le mataupu. O le mea la lea o lea e avatu ai e matou le… lea na ala ai ona fai le faaiuga o le suiga lea o le Faavae, toe ave se avanoa, ave se avanoa i luga lava i le atiká lea i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e faamanino ma faamautu ai measina a le tatou atunuu i lo le mea o i ai nei. Aisea? O la e saunoa le Afioga i le Minisita, afai e te i sau mataupu e ave i le District Court, uma le District Court ave i luga i le Supreme Court, a e le fiafia i ina, ave i luga i le Court of Appeal. 3 avanoa. Ae a i? O lena lau Afioga, o le faamatalaga lena e toe faamanino ai le mataupu lea na ou talanoa atu ai lau Afioga i le ogaoga ma le mafuaaga. E pei ona talanoa atu, uma le Komiti lea i le 2016 toe filifili le isi Komiti a le Palemene e toe o foi e toe tagofia le Tulafono ma taamilo i Samoa atoa, ina ia a? Aua i lou talitonuga, afai o se intention, afai o se faanaunautaiga o le Malo talu ai ia faia ni suiga nei o le Faavae faapito tasi ma le manuia ai Samoa, o lona uiga e talofa, talofa. A o lou talitonuga, tatou te o e lote le Faavae ma suiga nei, e te fai ma lou talitonuga, o la e tofa mai tiasa matua na faia mea nei, Faavae o Samoa i le tulaga lea e i ai nei. O lau la tuualalo lau Afioga i le tulaga lea ua i ai, o lea la ua omai tou te finagalo e toe sui. O lona uiga a taamilo foi i tua, e uma lava lenei Paeaiga o fai. Ia faataatia le tatou Tulafono. O le faauigaina e le Afioga i le Loia Sili ma outou i lenei taimi, e le mafai ona activate i lalo o le Tulafono lea e i ai nei le mea lea e i ai nei, le suiga lea na fai e matou. A o le matou foi talitonuga maumaututu, o la e mafai ona fai, o la e mafai ona fai. Ia, ae o le a taatia i ina mo lenei taimi. Ae toe foi mai i le mataupu lea. E i ai le mataupu lea na saunoa i ai le matou sui usufono. Toe 2 minute o le sui usufono. Ia, atonu foi… O le mataupu lea na saunoa i ai le matou sui usufono le afioga ia Lotasi i le aiatoatele ma le aiatoatasi. Lau Afioga, ina ua aumai le mataupu lea, o au le isi tagata e le fiafia. A o lau lauga na fai i inei, ana aumai le Tulafono e aumai le aiatoatele e sili atu i le aiatoatasi, e le taliaina e lou sui usufono. Peitai ane, o lea e aumai le Tulafono, e tutusa aia toatele ma aia toatasi, tagata e toatasi. Ona ave lea i le Faamasinoga e iloilo mataupu nei, iloilo mataupu nei, po o ai e sao, po o le toatasi po o le toatele. Aisea? E le o po se lilo i afioaga ma aiga, aiga potopoto. O lea ua malilie le toaono o suli e fai le mea lea, ae sau le suli e toatasi omai e tetee ai, ona toso ai lava lea o nei mataupu. O i la lea e aoga ai le mataupu lea, le vaega lea o le Faavae lea na sui e matou. O la e manino le 104(3) o suiga fou ia e aumai nei. O le suiga na avatu e matou, e i ai le aia a tagata e toatele as a group e puipui ai a latou measina ma a latou aiatatau faaleaganuu. O lea ua toe aveese le toatele ae tuu i ai na o le toatasi. O le mea lea lau Afioga lea e saunoa atu ai le matou sui usufono, lea na matou faitau foi matou i ai i tatou Tulafono ia e aumai. O la e faafofoga mai nuu ma itumalo, o tatou. Afai foi o le finagalo lea, sa sili ona pe a fai se tatou referendum, ave i tua i le atunuu ma le tatou felausoa'i faapenei, fetosoa'i faapenei. O la e taliga le atunuu. O le uiga o lau faamatalaga i le latika po o le Faamasinoga lona tolu lenei, o lena ua matua tele, tele talosaga a aiga ma nuu o la ua i totonu o le faamoemoe lea, tele. Aisea? Latou te talitonu o lea faatoa latou malamalama, faafetai i le Atua o lea ua i ai le isi avanoa lea e toe talanoa auiliili ai le latou mataupu. O la ua tele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie le sui usufono mamalu se i tulai mai le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Ia, o se mea lava e fia faasao i le tulaga leaga o lea e saunoa le Afioga i le sui usufono mamalu i le 104(3). A silasila lau Afioga i le tatou Faavae, o le 104 o lea e talanoa i le tulaga o fanua i mea o agai i le tai sua ma tulaga faapena. O le 104 foi lea na o le 2 puipui lea e i ai na o le (1) ma le (2). Ia na o sina mea e fesoasoani atu ai i le sui usufono ne i te i ua sese le faamaumauga a le tatou Palemene i Tulafono. Ia tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. O le 104(3) lea ou te talanoa atu ai lau Afioga i le Minisita, o la e manino ai i ina i suiga ia na fai, amendments to the Constitution 2020. Lau Afioga, o lea ou te uu atu le Constitution na fai mai e lena itu i le taimi o le... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia atonu o lena e soisoi le Afioga i le Fono, o lena e te uua mai le Constitution tuai, o lea ou te uua atu amendment to the Constitution ia lau Afioga, atonu ai ua e le i tuua i ai i totonu. Ae talanoa atu ia se i pasi ane i le Afioga i le Minisita. Ma le faaaloalo lava. Ia, e ui i lea lau Afioga… Faafetai. Ia se i toe avatu la outou mea ia lea e taatia i luga o le matou laulau. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea e tutusa lelei ma Tulafono ma le sui usufono o lo o saunoa. Ma o le (3) o le 104, o le (3) o lo o faapea mai, e agavaa tagata uma i le puipuiga o a latou aiatatau i aganuu faa-Samoa. O le mataupu autu o le puleaga a le Faamasinoga i lenei vaega. O le faaupuga lena o le (3). Faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le faaupuga, e leai se finauga ma le Afioga i le Palemia, o lena e manino lava. O le mea lea i suiga tuai, i le suiga lea na aumai e matou i le 2020, o lena e manino lava, all persons are entitled. A faa-Samoa, e agavaa tagata uma i le puipuiga o latou aiatatau, to protection of their custom rights. O lea la ua aveese le their ma le toatasi i le suiga fou lea ua sau, a o la e ua sao ai any person. O lea ua toe single le vaega lea o le Tulafono, any person, na o le tagata e toatasi lau Afioga. Ia, e ui i lea lau Afioga, o le agaga o lau talanoa, e le aoga ona tatou finau, soona finau pea i mataupu o tatou na o ni auauna e faia ni Tulafono aua Samoa. Afai o ni suiga e manuia ai Samoa, faafaigofie ai pulega a alii ma faipule, aemaise measina a o tatou aiga, o le a le mea e tuu ai? O le a le mea e tuu ai? Ae afai o ni suiga e toe faafoi ai tatou i tua, ia, o lau fautuaga i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le tatou faigamalo, toe liuliu le tofa, liuliu le tofa. Ou te talitonu, o lena e i ai vaega lelei talafeagai mo suiga na faatino nei, i le agaga lava lea ia faafaigofie le tatou aganuu aemaise measina a o tatou aiga ma galuega o lo o faatino nei e Fanua ma Suafa. O le tatalo lea i lau Afioga i le Taitai o le Malo ma lena Itu, tatou te galulue ai mo vaega ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo lou avanoa. Manuia le Fonousu a Samoa. Malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia o lea lava e tuuavanoa atu lava le Nofoa ona e taua foi outou finagalo ma fautuaga e tuuina mai i le tatou Malo. Malo lava mo le tofa, faafetai foi le silasila mamao. O le auga o nei mea uma, ia manuia le atunuu. Ae faafetai mo fautuaga. Ia, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono. Ia manaia foi le felafolafoai o lea itu faapena, e faapena le faasologa o le tatou galuega. Ia, leaga o lea ua muamua mai le sa o Aleipata Itupa i Luga. Ia, tulai maia lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia ona lafo atu foi lea i lea itu. E lelei lava le faapaleni faapena le tatou felafolafoaiga. Ia, ma le agaga faaaloalo lava e momoli atu muamua le faafeiloai ma le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maua foi se avanoa o lenei itumalo o Aleipata Itupa i Luga e fai atu ai foi se manatu vaivai e tusa ai foi ma le Tulafono o Teuteuga, Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le tatou Faavae. Ia o le manatu o lenei itumalo a tau o le Faavae, e pei o se tumutumuga lea o tumutumuga o Tulafono uma i si o tatou atunuu. Ia ma e i ai la se manatu e faapea, ua faafofoga le Maota aemaise foi Samoa i finagalo o nisi o sui usufono, e manatu foi o tasi ia o tulaga sa i ai foi se mafaufauga o lenei sui usufono, ae pei o le tulaga o lo o tau faamua atu i ai, e faafesili le tulaga po o i ai ni mafuaaga. O lea foi ua faalogologo atu ma le totoa, ia o nisi o mafuaaga ua folasia e le tatou faigamalo ua mafua ai lenei tapenaga i le suiga lenei o le Faavae. Ae o se tulaga e taumafai atu ai se leo, ona o le tulaga lea o auala o le faatinoga, le process. Po o a information po o se data na mafua ai ona tapena, na trigger ai foi lenei faatalatalanoaga ina ia fai le teuteuga lenei. O lea e maua atu faapea e le o mafai ona faatino le vaega lea 104C, le faamasinoga lea o iloiloga 104C po o le review le High Court lea e lona tolu ai le tatou Faavae i le taimi lenei. Ia, ae pe i ai foi nisi mafuaaga foi ia sa mafua ai lava ona faatino lenei tapenaga. Ia po o le mea ona o le vaavaai atu i ai, fai o le 2021 na sa faapea ona faamalosia ai, a o lea ou te tau matau o le 2022, lau iloa po o le Tala Faaletupe o le 2022, lea foi sa toe lotea ai i totonu o le Maota lenei. Lea ou te maitaua lava sa fai ai foi le Lipoti a le Komiti ma aumai ai le fautuaga e faasolomuli, le upu lea sa i ai, faasolomuli. Ae pei o tulaga ia foi lele, afai o le 2022/2023 i le financial year lea, a o lea ua toe vaavaai atu i ai, o lea ua toe alu le consultation o le teuteuga lenei, financial year 2023/2024. I lau la matau faa-sui usufono, pei e foliga mai e tasi le tausaga talu ona toe effect le le activate ina po o le faatinoga o le Tulafono, a o lea ua toe agai e toe fai isi teuteuga. Tau agai la i se mafaufauga, le information lea ma le data, faamaumauga ma mea uma, po o a ni tulaga tuga, e fia ni pasene o ni faamasinoga ua aafia uma ai Samoa, lea ua ala ai ona toe faatopetope, faatopetope. O lona uiga a tatou fuafua i le Tulafono 1981 lea sa tatou agai mai ai, 40 tausaga faatoa toe fai le iloiloga ma tuu ai i totonu o le Faavae. Ua taua foi i nisi o saunoaga a nisi o sui usufono, pe a tau le 40 tausaga, e le o se taimi laitiiti. Tele le taimi sa faatamoe ai ma faatino, aoao mea taua, mea sese ma mea uma faapena, maua ai loa le data lea, le information lea. E i ai lou talitonuga, sa tatau ona lava ni faamaumauga, ae tatou te le i toe see e faatopetope se isi suiga. E pei la o tulaga ia, mai le 1981 seia oo mai i le 2020 ina ua pasia, e 40 tausaga. Tele ia o le aoga taua, ua uma atu tatou tuaa, ua uma atu tupu ma ee sa fai ma Faamasino i na vaitaimi, tele mea taua sa aoaoina mai ai si o tatou atunuu. Lea la na tapenapena ai loa suiga nei. A o lea faatoa faataatia atu lava suiga, a o lea foi ua toe alu atu le isi suiga. O le popolega lena o le sui usufono o lenei itumalo. Ia talofa i si o tatou atunuu o le a nunumi, lea foi sa alu atu faasalalauga ma tapenaga o le Tulafono lea e i ai nei le 2020, a o lea ua toe sosolo atu lava ma le isi mea. Ia, atonu e tau i ai se mafaufauga po o le mea ea o mafuaaga o lea ua trigger ai, ona o se tasi ia o taimi foi o faatosina o faiga palota i le 2021, Ua le o toe i ai se maopoopoga i lau vaavaai i ai i lea tulaga. Ae pei o le tulaga lena e tau faatusatusa atu Tulafono tuai ma le taimi sa faatino ai, ia ma le tapenaga lea ua tatou alu ai nei. Aua o lea ua avatu se faamatalaga, sa i ai foi nai isi mea ua ou faalogo atu ai o lea sa i ai nai vaega lelei foi o lenei Tulafono sa faatino, sa fai ai nisi appointment o le tatou Faamasinoga, tulaga o deputies foi ia o Faamasino Sili aemaise foi o le Peresetene, ia ma isi tulaga foi lele. A o le mea lea e tau avatu ai, pe na lava le data, o le size o le data, aua o lea ua aumai ua fulisia le atunuu. Ae afai na o le 5 consultation i Upolu, pe a faapea o le faamatalaga lea na aumai le Matagaluega, 5 Savaii, a o lea e 51 itumalo. O le a faapefea la ona fenumiai? O le isi foi fesili, e na o e sa valaaulia, ae aisea foi e le valaaulia ai sui usufono? Aua pei o latou ia e tele ina aumaia leo o le mamalu o itumalo eseese. Aua o le toatele o nai isi toeaiina, ia pei foi lele e tau soamakamuli, ae pei e faaleo mai e latou faipule, ia o le mea lea e tatau ona tatou faia, o le mea lea e tatau ona tatou agai i ai. Ae afai la e… Malie lava le sui usufono mamalu a o le i see le saunoaga, leaga o lea ua faalua i lau Afioga le taua o consultations na o le 5, leaga o lea e faafofoga le atunuu, aemaise foi o lea ua faafofoga le Maota. Ou te tapa le sui usufono mamalu, e lelei le… a o i ai ni faamaumauga, aumai pea i luma mo le silafia e le Maota, ona o lea ua pei ua lua i lau Afioga sui usufono ua taua le 5 fesootaiga po o consultations, ina ia malamalama ai foi le tatou Maota, ina ia faapena ona a o i ai po o fafo po o fea, a ia manino ai le tatou Palemene i le tulaga lea. Lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia leai e taua lou finagalo. Ua e taua faamaumauga, ia atonu o lo o maua lava i Hansard o le tatou Pre-Sitting lea na fai i le Aso Gafua, ia o lea sa saunoa ai le Ofisa Sili o Pulega e faapea e 5 lava consultation i inei i Upolu, tuufaatasi mai o fai i Malie e aofia ai ma Vaa o Fonoti, oi Aiga i le Tai ma mea faapena. Tuufaatasi Lotofaga, Lepa ma Aleipata atoa, ia tasi. Tuufaatasi Falealili e faapena foi Safata ma Lefaga. Ia pei o tulaga ia. Tusa la a ou fita i ai, 5 consultations, ae sa ou matauina le Tulafono lea e i ai i le taimi lenei 2020, sa faia i itumalo taitasi, 5 versus 51, ia pei la e tau eseese. Ae i lalo foi o nai mea ia, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Malie le sui usufono mamalu se i vaelupeina le saunoaga. Se i tulai mai lau Afioga i le Palemia. Ia, e lelei lava le manino o faamatalaga, e taua itu ia e faaali mai e le sui usufono i finagalo o le a le tele a o le a le laitiiti o faasoa po o faatalanoaga o tatou mataupu. O le eseesega o consultations ma faatalanoaga, ia, o lea e taua le taimi o lo o tapena ai le Tulafono. Lea la e i ai le vaega lea e saunoa mai ai le sui usufono. E i ai nofoaga i Upolu e 5, e i ai nofoaga i Savaii e 5 e aupotopoto mai i ai vaega eseese o le atunuu mo le tapenaga o le Tulafono. O le faataamilosaga lea na o ai i itumalo uma lau Afioga, o lalo o le faitauga faalua o le Tulafono. O lona uiga, o le Tulafono Tau Faaofi ua taatia ua uma ona tapena, lea na faasolo. O ai le Komiti a le Palemene? Ou te le iloa pe o e faamatala pe o e saili mai le maliega a le atunuu. Ae eseese feiloaiga nei, feiloaiga mo le tapenaga ma le feiloaiga lea na fai a le Komiti o le Palemene ina ua faagasolo le Tulafono i totonu o le Maota. O le itu lea e fia faamalamalama. Malo faafetai. Ia tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai. Ia e le toe oo i ai se faamatalaga a lenei sui usufono i le tulaga pei ona saunoa ai le Tamaitai Palemia. Ae pei o le tulaga lava lea… Malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, mo le faasaoina o lou taimi, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga. Ona ua oo i consultation, o lea e fia faamalamalama atu lava i le paia ma le mamalu o le Palemene. O le 5 lea na o nei mulimuli i le tausaga nei, o lea ua fofola i ai teuteuga ia o le a fai. Ae sa amata mai lava consultations mai le 2022 ma le tausaga lea na tea nei. Consultation na o le faatalanoaina e uiga i suiga. O le tele o le taua o consultations ia na fai mulimuli nei, o le toe tapa mai o finagalo o le atunuu i teuteuga ia ua tapena i ai le Matagaluega. Ia ma lou faaaloalo lava. O lea e 5 Savaii, 5 i inei i Upolu. Ma lou faaaloalo lava. Ia o lea la ua manino e lua ituaiga consultations lau Afioga i le Minisita. Ia atonu o lea ua manino mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia faafetai. Leai o lea lava ua manino foi le tulaga lea pei ona saunoa ai foi le Afioga i le Minisita. Ia o le a le oo foi i ai se faamatalaga, aua o le mea lea na ala ai ona avatu se faamatalaga, o lea faatoa effect le tatou suiga i le Faavae lea i le 2020, a o lea ua isi tausaga toe amata consultation suiga. E pei o se mea foi lele o lea e le i migoi le taavale ae ua toe sui le avetaavale, ae se i alu muamua le avetaavale lea pe iloa ave le taavale. E pei o se uiga lena o le faamatalaga foi lele, Ia malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, se i tulai mai lau Afioga i le Palemia. Ia e pei o lea e matau atu na amata mai le saunoaga a le sui usufono i mafuaaga na amata ai ona toe ae se manatu e tatau ona toe auiliili le tatou Tulafono. Ia, o le aafiaga muamua lava lau Afioga, o le vaea o Faamasino, o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Lea na tatou omai ai i le 2022 e tau tapena ai lena vala po o le lape o le Tulafono 2020. Ia, ma le tulaga lea ua tatou agiga foi i totonu o le Maota, e le i mafai ona galueaiina le Faamasinoga Maualuga Toe Iloilo o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Mea tutua na ua toe fafagu mai ai le Tulafono lenei, Tulafono Faavae ma le Tulafono o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ona e agai tonu lava i le fatu o le faagaoioiga o faamasinoga e tusa ai ma le Tulafono na pasia i le 2020. O lea la e saunoa mai le sui usufono, o a ni mafuaaga, mafuaaga tetele na. lea ua manino mai lou finagalo leaga o lea sa taua i lau saunoaga. O lea ua saunoa manino le Palemia. Ioe, leai o lea o le a faaauau le… leaga ua vaai atu foi i le taimi ua laiti, ua vave le taimi o si o matou itumalo e le i uma nai manatu ia motugaafa e fesoasoani ai i le tatou Tulafono Tau Faaofi o le tatou Faavae. Ia, o le isi tulaga foi lele o lea e vaavaai atu i ai, o tofiga o Faamasinoga. Ia atonu tasi lea tulaga o lea ua saunoa manino i ai le Tamaitai Palemia. Ia e le tele i ai se faamatalaga aua o tofiga o la e ua i totonu qualifications ma mea faapena. Ae pau lava si manatu vaivai, qualifications, o la e pei o le tagata foi lele e le i lalo ifo o le 10 tausaga o galue faa-loia, practice. Ia ae a le mea e le tuu atu ai ma se isi teuteuga aua ou te le o vaai atu i ai o i ai ma se teuteuga o se Faamasino Sinia ua ova atu i le 5 tausaga o faamasino. Se mea foi lele i tofiga tai pei la o CJ ma mea faapena. Tatou agai mai lea i le vaega lea e taua o le Faamasinoga lona tolu, lea o le tatou Court of Appeal and Review, ia po o le Faamasinoga o Talosaga ma Iloiloga. Ia lea ua saunoa manino e le o mafai ona faatinoa, e le o mafai ona activate ona e le mafai ona faatagata. Ia o se vaivaiga o lenei itumalo, e i ai lava lo matou talitonuga e mafai. O si o tatou atunuu foi, e aua lava ne i faatauagavale i le silafia ma le tomai o tatou tagata. Tele Samoa ua popoto, qualify ma tulaga uma faapena. Ou te iloa foi o nisi o pine ua tele foi nisi o faalapotopotoga o le lalolagi e faauluulu i ai Samoa. Ae fiu tagata e sue totonu o le map o le lalolagi po o fea le mea e sau ai le tagata lea. Pei o pine ia e le tuumaualaloina le silafia ma le tomai o nai o tatou tagata. O le amataga mai tatou te le i tutoatasi, sa fai uma lava e papalagi mea nei ma aumai latou Tulafono ma latou Faamasinoga nei. O le taimi lenei, o lea ua fai le Faamasinoga lava ia a Samoa, o lo o i ai tupu ma ee, tamalii failauga, lava le silafia e le atunuu, lava le silafia i le tausiga ma le Toe 2 minute o le sui usufono. Tulaga o le tausia o measina a aiga ma nuu ma tulaga i itumalo. Ia pei o le tulaga lena e i ai lou talitonuga, ia e mafai aua o lea ou te vaai atu i le Faamasinoga 104C, ia na o le 4 sui ia e aumai totonu o le tatou Faavae. Ia o se Faamasino foi lele litaea, ia lavea atu ai ma le sui o le Faamasinoga Maualuga, lavea atu ai ma se Loia e suafa matai i Samoa, ia ma le isi vaega, ia o nisi o… E vaai atu, o lea lava e… O se Faamasino litaea, ia o lea e i ai nisi o tamalii o si o tatou atunuu o lea e toatele ou te iloa e mafai ona faatino ai. Ia, ona o lea ne i taua o latou suafa, a o lea ou te talitonu o lea e i ai le Afioga ia Tagaloa lea Tuala Kerslake, sa Faamasino foi ma Peresetene, ua litaea. Ia e i ai foi nisi, Tagaloa Puni Enoka, le isi foi Faamasino maualuluga, faasolo atu ia Neroni Slade. Ia e toatele. O lea foi sa i ai le Afioga ia Lesa Kelilapi lea. Ia afai o lea ua i ai, o lea foi e i ai, a sue i Loia Sinia, oka oka, tele e mafai ona faatino ai le tatou vaega lenei. Ia, a o le tulaga lena o lo o tele. E i ai foi tatou former AGs ua leva ona malamalama i le Tulafono, e mafai ai ona faatino sui nei e omai e lauliliu, aemaise tagata o lo o serve lava i le tatou atunuu. Ia o le mea foi lea aua e ese lava le matai, ese la le tautua. Aua e i ai le isi matai ua leva lava ona matai ona fealualuai solo lava laia, a o le saofai i totonu o upufai a nuu ma itumalo, ia o i ina e iloa ai le felagulaguai o lou silafia i le aganuu a Samoa ma tulaga faapena. E toatele foi Samoa o lo o i atunuu i fafo ua lava lo latou silafia ma tulaga faa-loia ma tulaga o le Tulafono, ae a i ai loa i totonu o le saofaiga lea, ia ona fememeai loa lea, ua le iloa pe soso i luma pe soso i tua. Ia pei o tulaga ia, tasi ia vaega taua i le faiga o tofiga nei ina ia i ai tagata e talafeagai mo le tatou galuega lea. Ae o le isi foi mea, ia, o suiga lea e i ai nei 2020 o le tatou Faavae, ia e i ai lava isi manatu foi lele e fefe i suiga. Faamaea mai le saunoaga a le sui usufono ua maea lou taimi. Ae taua foi suiga, ona e i ai tulaga ia i lou ia manatu i le mea lea o le Judicial Review, ona ua tele foi mataupu ou te aafia ai i mea nei, e le o mafai lava ona suia iuga. Aua pau lava le mea o le process, o auala na faatino ai le Faamasinoga. Ma o lea matou te iloa Faamasinoga uma ia before independence, ia matua ese lava le agaga i le context lea na avatu ai le apili, ese le translation, a o Faamasino palagi sa faia. Ia ua alu lava la le Faamasino palagi ia i le translation lea na avatu, ese ma le agaga ma le mea. E le o mafai foi ona practice i totonu o le matou nuu ma le itumalo le faaiuga lea, ua matua ese lava le faaiuga, ese le mea la na ola ma soifua mai ai le matou nuu ma le itumalo. Ia pei o nai vaega ia e ala ai ona ou le lagolagoina. Judicial Review, o le auala, o a tulaga sa fai ai, pe i ai se fesootaiga o le Faamasino ma itu, ia pe sa valaaulia uma itu i le Faamasinoga. E le o mafai ona toe tagofia le aganuu, aua e eseese lava aganuu, ese foi agaifanua. E taga eseese le faatinoga o le aganuu i totonu o afioaga, le faiga o latou saofai, faiga o mea uma faapea, e eseese lava. O mea la ia, ia manino ai foi le Faamasinoga ona faafaigofie ai foi lea mo le latou galuega. Faafetai i lau Afioga mo le tulaga pei ona i ai se avanoa i lenei itumalo e toe taumafai atu ai se matou vaivaiga. I se taimi oi luma a maua se avanoa ia faamaea atu nisi o tulaga leaga ua uma le matou taimi, faafofoga mai foi si ou itumalo, ia malo le tapuai, faafetai. Malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu, faafetai foi mo fautuaga aemaise foi o le faamoemoe o le tatou Tulafono. Ia, o lea ua malie lava le sui usufono o le Igoamatua leaga o lea ua muamua mai le sui usufono mo Siumu. Ia e faapena ona felafoai le tatou faamoemoe i lenei aso. Faafetai i lau Afioga. E faaaloalo atu i lou uso a sui usufono. Ia, tulai mai le sui usufono mo Siumu, o lou avanoa lenei. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia, e faatalofa atu foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia maualuga o le Maota nei i ona tulaga faalupelupeina, tainane foi le faafofoga mai a Samoa o lo o faafogafoga mai e le gata i Samoa nei, ae faapena foi i atunuu e mamao. Ia ae faafetai ua maua foi se avanoa o lenei itumalo e fai ai foi sina sao. Aua e talitonu o le talanoaina o le Faavae o se mea taua lea, e tatau foi ona i ai sao o itumalo uma. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o au o se tasi o sui o le Komiti lea sa tofia i le nai faatoa tatou ulufale mai i le Paeaiga lenei e suesueina faaletonu o le Tulafono ia na faanatinati le faia. O lea la sa aumai ai le fautuaga a le Komiti Lau Afioga i le Fofoga e Fetalai… faasolomuli ia tulaga ia. Malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, e i ai se mataupu? E pei lava e le logo lelei le saunoa pea o sui usufono o le la Itu i Tulafono faanatinati. Lau Afioga lea na ou avatua i lau Afioga Lipoti na amata mai le 2016 na faufau mai mea nei, ne i te i ua faaseseina le faafofoga mai a le atunuu. Malie ia lou finagalo le sui usufono mamalu, o avanoa lava o lea e tuu atu, o lagona lava o le sui usufono ia. Ae afai o silafia lava o le mea moni ma le amiotonu, ia o lena. Ae i ai le manatu, o le puipuiga lava o le tiute lava o le Nofoa, o le puipuiga o faaaliga o taofi o le Maota. O le ala lea. E manatu foi o lea lava e tuuavanoa atu lava i lena Itu, ia o avanoa lava e le aumaua. O le mea lea e i ai le manatu, ia o le avanoa foi ua tuu mai i le sui usufono mamalu, ia tatou logosaia foi. Ma le agaga faaaloalo, tulai mai le sui usufono mo Siumu e faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e faamalulu atu sui usufono pe a faapea ua faaaoga le upu faanatinati. Ia leaga o le upu lava lea o lea e faamaumau i faamaumauga i finauga uma sa fai, o le faanatinati lea. O lea la sa ou i ai i le Komiti lea na aumai ai le latou fautuaga e faasolomuli, lea foi na taua e le sui usufono. O le faasolomuli la, o le faaleaoga atoa loa o Tulafono ia. Tatou toe foi lava lea i le mea sa i ai a o le i faia teuteuga ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai lava se faigamalo e omai loa fai ni Tulafono e faaleaga ai le atunuu. E fai uma lava Tulafono ina ia lelei le atunuu. Afai foi la sa fai e le Vaega lea a matou sa ou i ai muamua, ia o mea lelei i le manatu foi lea i lena taimi. Ae i le faapea mai 40 tausaga, a o lea faatoa faatino lava mea sa faatino e o tatou tuaa, latou sa faatinoina le Faavae mai lava i le amataga e tau mai i le taimi lenei. Mai le 40 tausaga i le 60 tausaga i le taimi lenei, o a ni faaletonu sa i ai i le Faavae sa i ai i le taimi lea a o faatino ai galuega ia a le Faamasinoga? O le a le mea sa le faatino ai i le 20, 30 tausaga? Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai lava se agaga faapea e tusitusilima i nisi. A faapea o lea lava e finau mai i, a o lea foi ua tulai mai le faigamalo fou lea, tau foi ina silasila latou i le mea e aoga. Lea la ua aumai ai le mea lea, pau lava le agaga o le Tulafono, toe faafoi i le mea sa i ai, 1981. Ua i ai ma nai faaopoopoga ia i le mea o lea ua silasila latou i ai e aoga. Pau lava lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le agaga lava ia o le mea lea e 2/3, a 2/3 e le moomia pe a auai uma finagalo o le Maota lenei i se mea lelei e tasi. Faatoa moomia pe a tatou eseese. Ae o le agaga lava ia o lenei aso ma le tatou fonotaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatou te galulue mo le manuia o le atunuu. O lea ua aumai le finagalo o le Faigamalo i le Tulafono Teuteu lea, ou te lagolagoina, e lagolago e lenei itumalo. Ma e taua le tatou galulue faatasi i mea e manuia ai le atunuu. Manuia le tatou Fono. Malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, o lagona lava o sui usufono e pei o le tiute lava lea o le Nofoa e avatu lava le avanoa i sui usufono taitasi e faailoa mai pea o latou lagona, ae le o le taunuuga ia o mea uma. O le mea lea, ia lavapapale foi le paia o le tatou Maota, ia tuu pea le avanoa i sui usufono mamalu sausaunoa i o latou lagona. Ia, lau Igoamatua, tulai maia lau Afioga i le sui usufono mamalu Ale. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maua foi se avanoa o lenei usugafono itumalo o Faleata 4. Ia ua i luma o le Atua Lona viiga, le faamanu ma le faaneetaga pei ona tatou amata ai i le taeao ua sola, saunia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ou te manatu ua auai mai le Agaga Paia o le Atua i lenei Palemene talu mai le taeao seia oo mai i lenei itula. Faamalo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai le faatoatoa, faafetai foi i le faatautaiga o le tatou galuega e le faigofie, e le viivii atu. Malo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ou te ofo alofa atu foi ma faatalofa atu i le tatou Maota o le Palemene i lenei taeao i le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, afio foi lau Afioga i le Sui Palemia faapea foi Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago. Ia, e faapena foi ona faafeiloai atu i lau Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai o lena foi Itu o le tatou faigamalo, sui usufono mamalu uma o le Palemene, aemaise foi le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ua tatou mafuta i lenei taeao. Ia, e le faagaloina foi le tapuaiga aua le talalelei a le Atua o lo o lololo ai ivi, nofo a faafeagaiga ma Ekalesia Kerisiano uma i le tatou atunuu o lo o tatalo pea ma tapuaia faiva o le tatou Palemene. Faafetai foi i le tapuaiga a le tatou Malo i Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, e faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia faapea foi le paia o le Faamasinoga i ona tulaga. Le paia maualuga o le tapuaiga a le tatou atunuu, ia malo lava le tapuai, faafetai foi le tatalo. Ia, tatou uso foi ia Malo i Sasae aua le faigamalo a Tutuila ma Manua, ia malo lava le tapuai. Ua ou tulai atu ma le faaaloalo tele i lenei taeao lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia fai foi se sao o lenei itumalo e tusa ai ma le mataupu ua i lumamea nei o le Maota. Ae le i tuuina atu se manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faanoinoi atu i lau Afioga, e faaiu i ai se manatu o lou nei sui usufono, e i ai se faaaliga ou te fia manatu e folasia aua foi se tasi foi o lou itumalo ua valaau i ai le Atua, pe a finagalo ai lau Afioga mulimuli ane. Maua le avanoa lau Afioga. Faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Tulafono lea ua i lumamea nei o le Maota, o le Tulafono tonu lava lea na faiaina ai le tatou tu i le palota lea na tea nei, le Tulafono lea. O le Tulafono lea ma le tax a le Malo a faifeau, o le mea tonu lava lea na tatou oti ai. Ou te lagolagoina le Tulafono o le Toe Teuteuga lea ua aumai i le taimi lenei. E faapea la se lagona, o le Tulafono lea na fai talu ai nei, i le itu lava lea o le uma le Faamasinoga muamua see atu i le tulaga o le Appeal, ae uma le Appeal ae toe i ai foi ma le isi Appeal lona tolu. I lou au la ia vaavaai i ai i le tapenaga o le Tulafono lea, e i ai ni aafiaga o tagata o la e i ai latou mataupu i o, o la e fia manao e toe fia maua se isi avanoa e toe lotea ai a latou mataupu ua uma i ai le faaiuga a le Faamasinoga. O lou au lena ia vaai i ai. I may be wrong, but that's the way I looked at it. O le mea la lea ou te le taliaina ai le Teuteuga o le Tulafono lea, e i ai se isi Faamasinoga e talaatu atu o le Appeal. Appeal is final. Uma. E leai se mea o le a toe faia, o le a le isi mea o le a toe tuu atu ai i luga e toe fai? O la e tele le avanoa o aiga uma o Samoa e tagofia ai a latou mataupu e fia oo atu i luma o le Faamasinoga. O le mea lea ou te lagolagoina ai le toe Teuteuga lea o le Tulafono lea na fai nei, lea ua i ai nei i le taimi lenei. O lea foi na saunoa nei isi sui usufono e tusa ai o le mea lea e saunoa i ai le Palemia i le mataupu lava lea i le Peresetene. O lea ua manino le saunoaga a le Palemia na tuli e le Tulafono. A o lea foi e tulai mai isi sui usufono fai mai e tatau ona maua le 2/3. Ia a 2/3 le tou mea mataga na fai? Na aumai le Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe maua se avanoa. Ia, malie le sui usufono mamalu. O le Tulafono a le Malo ae o toe tete'e mai i le Tulafono. O le a se mea valea o faapea le fai? Se i tuu atu le avanoa i le faauilavea. Ioe, e pei ona ou fai atu e tele tele le ava i le igoamatua. Tulai mai le sui usufono mo Vaimauga i se mea e fia faasao po o se mea e... Ioe, o se mea e fia faasao. Matau i le taimi na saunoa ai, o le malu ia o le leo, ona o la e i ai le faauuga i le va o tiakono toeaiina e toalua. A o lea foi ua toe alu ifo i luga ona ua talia ana faasalalauga ua maliu, ia pei ua leotele ai. A o sina tulaga na amata lava lana saunoaga i Tulafono ia na faiaina ai, palote ai fua ma tax a faifeau. E tau lagona ai le faanoanoa ma e talosagaina ai e aveese ia faamaumauga ma tatou... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E le logomalie ma e le o toe i ai foi i lenei itu. A o ituaiga saunoaga faauigalua ia, a lena ua e nofo mai i ina, ua tau lau o lou faamoemoe, aua la le toe fai mai fua i inei i lenei itu, leaga e le matagofie le saunoaga a le sui usufono lau Afioga, fai mai o Tulafono ia, e le i faiaina le Vaega lenei i Tulafono nei. O le finagalo lava o le atunuu e tuu le filifiliga o le Palemene lenei i le finagalo o le atunuu lau Afioga. E le fai i se finagalo o se isi. E pei o le agaga lena, o le mea lava e totofi e le atunuu lea e ala ai ona tatou omai i totonu o le Palemene lenei. Ae faamolemole aveese le saunoaga lea na amata ai le saunoaga a le sui usufono lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Se i tulai mai le sui usufono mo Faleata. E leai e tuu avanoa i le igoamatua pe a saunoa. E tiga lava ona matou faalogo atu e le talafeagai i le tele o taimi. O le upu lea na saunoa ai o mea valea, e le faia ni mea valea i i. E le mataga, aveese upu e le manaia. Ia, malie lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata 4, e taua foi fautuaga mo le saunoaga a outou e matutua i le Maota. Ia, e moomia foi saunoaga ina ia faapena ona ofi gofie foi i finagalo o le Maota. O le mea lea, o le fautuaga foi lena a le Nofoa, tatou talatalanoa mo le filemu ma le agai i luma o le tatou Palemene. O le mea lea, ia, e taua foi upu ia ua faatu mai ona e le logo lelei foi i lea itu. E i ai le manatu faapena, e sili le faataatiaese mataupu ia upu ia, ina ia faapena ona sologa lelei le tatou fonotaga. O lea ua faatonuina ai le Failautusi. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. O lou faalagiga o le igoamatua, ia faapena ona faamoemoe atu le Nofoa i lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua talia lelei lau fautuaga, faafetai. Ae o lea ou te manatu e faasao faaupuga ia. O le mea foi lea e saunoa mai ai, o le lafo o le lafo a le Malo. E le tatau la ona faiaina le lafo a le Malo aemaise e 40+ sui usufono na i ai. E pei o le agaga lena lea na ou fai atu ai, a o lea pei ua sa'i mai e… Lea na ou fai atu ai, pe faapefea ona faatu le lafo ae faiaina le lafo a le Malo, e mataga. E pei o le uiga tonu lena, ae o le a faasee ese lau Afioga. Ioe, malie le sui usufono mamalu, agai pea i le tatou Tulafono Tau Faaofi e faigofie ai foi le tatou mataupu. Ia, faaauau le saunoaga. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te lagolagoina le suiga o le Tulafono Lau Afioga i le Fofoga Fetalai na o sina mea lava e fia faamalamalama. Ia. Leaga o lea e saunoa lava le sui usufono i le lafo. O lea matou te le iloa po o le a le lafo lea e saunoa ai fai mai na faatu e le Faigamalo. A faapea o lea e uiga le saunoaga a le sui usufono i le aveeseina o le Peresetene i le 2/3, e le i maua se 2/3 i le palota lea na palota ai i totonu o le Maota lenei e aveese ai le Peresetene. Leaga o lea e fai mai i le lafo, e le iloa la po o le a le uiga. E pei o sina… O le saunoaga lava ia a le sui usufono, malie le sui usufono mamalu, o le saunoaga lava ia a le sui usufono. Ia, latou lea na i ai against, 40+. Malie fai mai ai mea pepelo i totonu o le Maota lau Afioga i le sui usufono mamalu. That's exactly what happened. Faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e lagolagoina e le itumalo lenei suiga uma o le Tulafono ua i ai nei. O mea ia lea na i ai i le Tulafono lea na fai e matou, ia ua uma foi lena taimi. E faamalulu atu foi i le tatou itu na i ai i lena taimi. Ioe. O le mea tonu lava lea na matou o ese ai, mo le mea o le le fautuaina, lea ua oti uma ai tatou. Ui o lea, ia, o le faaiuga la o lau faamatalaga i le Tulafono, malilie ia lena itu, lafo mai le matafaioi a le Malo, o a uma lava mea o le a i ai suiga uma lava, ia talia ma le fiafia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e faaiu atu ai lau tautalaga foi i lenei ituaso, ia, e momoli atu faamaisega i si ou aiga foi le Afioga ia Tauaipolu, tuua o le Malo i le alo foi o le Tama Matua ia Laoaniu ma le matou aiga o Sale ua lagia ai foi le malae tau Toamua ma Falemomo o lo o afio ai Ale ma Ulu ma le laaiga ma le Gofoatoe ma le itulua o Satunumafono. Ia, le paia o le tapuaiga a le tatou itumalo, ia malo lava faafetai. O lena ua faamatuu uma atu seleni uma e fesoasoani i Ekalesia Kerisiano uma lava i le tatou itumalo. O le a tatou o agai i community ae taatia tagata taitoatasi se i uma ona resitala uma ia ma avatu lau pepa aua o le a ua i ai i totonu. E i ai tagata ia ua avatu i ai le poloketi ae o la e ua o liliu i o i isi mea. Ia aua le fai faimea valea faapena. Sau e te palota pea i le mea ua uma ona i ai au faamanuiaga. Manuia tele le tatou Fono lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai. Ia, faafetai. Malo foi le saunoa. Ia, o fautuaga lava e avatu e le Nofoa, ia maua pea le toamalie ma le toafilemu o le tatou Maota. O le mea lea, ia malo saunoa. Faafetai foi i lea itu le lavapapale foi, ia o foliga lava o le tatou Maota. Ae uma ane lava, ia e maua lava le tatou filemu ma le fealofani. O le mea lea, ia, ia malie le Sui Fofoga Fetalai se i tuu atu i lea itu. Ia tulai mai le Sui Tamaitai o lea itu o le tatou Maota o Alataua Sisifo, lau Tofa Galumalemana. Faafetai mo lo matou avanoa. Ia, a o le i faia se tala ou te ta malamala lava se upu i lenei ituaso, e faigata o lea ua afifio le paia maualuga o le Palemene, lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta, ia tainane sui usufono o itumalo taitasi o lo o tatou faatasi foi ma Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo faapea auaunaga eseese. Ae se i taumafai atu se manatu o le Alataua Sisifo, aemaise lava le nofoa o Tina ma Tamaitai i le Teuteuga o le Faavae. O le taua o Teuteuga, e talitonu lenei usugafono e sili ona tele le tau pe a le foia faafitauli nai lo le tau o teuteuga lea ua tuuina mai i le Palemene. O le taua lena o le mataupu lea ua tatou talanoaina i lenei taeao. O au lea sa taua le igoa sa i ai i le Komiti lea i le 2016, lea sa tofia e lauliliuina galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa faapea foi Faamasinoga uma. O i ina lea na i ai se malamalamaaga i galuega a le Faamasinoga. Ia, i tapenapenaga mo le suiga lenei o le Faavae, o lea sa ou faitau ai i le tusi lea ua taua o le fauga o le Faavae. O i ina la e i ai tatou talafaasolopito ma faamaumauga a le Komiti o Tapenaga o le Faavae, lea sa tuufaatasia e le Tofa Lauofo Meti. E ese le aanoa ma le taua o faamaumauga uma lea e i le tusi lena, o felafolafoaiga ma manatu sa i ai i e sa tapenaga le Faavae, aemaise lava la i le mataupu lea ua tatou oo mai i ai i le Faamasinoga. O lo o i ai upu faapea ina ua oo mai i le vaega lea o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o lo o i ai faaupuga faapea; o lenei vaega o Faamasinoga, o le a tagofia ai na o mataupu tau Tulafono Solitulafono ma mataupu tau le va o tagata i totonu o Samoa. Ona toe faapea mai lea, e i ai foi le vaega faapitoa e ese ai, o lo o faasino i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Atonu e le o aofia uma ia mataupu e aofia i le faafoeina o le Faamasinoga o le Amiotonu. O ni faaiuga tau i ia itu e manaomia ai ni aiaiga faaletulafono i se taimi mulimuli ane e faia e le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te talitonu o le vaitaimi tonu lava lenei, amata mai le Paeaiga talu ai seia oo mai lenei Paeaiga, sala lava ina umi ona tatou lauliliuina le tulaga lea i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Leitio foi a tuu mai e tuaa o e na tapenaina le Faavae, lafo mai i se Palemene o i luma. Lea ua atamamai, lea ua tele a tatou tama fanau, aoaoina lelei, ave i ai le faamuamua a le tatou atunuu e auina atu i fafo i aoaoga, e omai e faufautua, faufautua taitai o le atunuu i tulaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia malie le sui usufono mamalu se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, o le mea e fia faasao ma faamalamalama i le mau o lo o saunoa mai le sui usufono, o le agaga o le Faavae e i ai se taimi e tapena ai e le Palemene lenei ni Tulafono po o ni Teuteuga mo le tatou Faamasinoga. Ma e pei e foliga mai o le Tulafono 2020 o le taumafaiga lena a le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Tulafono o le 1981, le uluai gaoioiga lena a le Palemene lenei e poupou ai ma faatino nisi o aiaiga mo le tatou Faamasinoga lea. Atonu e moni le mau a le sui usufono i le taua ma le silafia e le Palemene lenei teuteuga mo le Tulafono mo le Faamasinoga le la. Lea la na fai i le 2020, lea foi ua toe fai i le 2024. A o le 1981, le isi galuega tele a le Palemene na fai, ma e 7 tausaga na tapena ai. Ma lou faaaloalo. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea ua maua mai le finagalo o le faauilavea a le Tamaitai Palemia. Faafetai mo le faamalamalamaga atili. Ia, e sao o lea e i ai le 1981, ae pei o le auga o le manatu lea e tau fai atu o le toe teuteuina lea na amata mai lava i le Paeaiga na tea nei, lea la e faasolo mai lava le tatou taumafai lava e faamautu teuteuga lea agai i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae sao le Afioga i le Palemia, o lea e maua foi teuteuga lea na amata i le 1981. Ia, ae pei o se manatu lena, pei o le uiga o le manatu, afai ua umi ona tatou feliuliuai le teuteuina o le Faavae i le vaega lea o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, sala ina umi, sala ina umi pei ona saunoa nisi o sui usufono mamalu, ona o lea sa tuu mai i le taimi i luma mai. Afai lea na fai i le 1981, lea foi na toe liuliu i le 2016, lea ua oo mai lava i le taimi lenei. Ae ui lava ina eseese manatu, e i ai lava lou talitonuga o au, they were all done with good intentions. Po o lenei Itu po o le la Itu, e i ai le agaga lelei na ala ai ona fai uma teuteuga ia, aua tatou te faamoemoe uma i fautuaga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega aemaise foi le Ofisa o le Loia Sili. E pei o lou atugaluga lea ua i ai, afai nei ae oo i le isi 5 tausaga sui mai Ofisa Sili o Pulega, mo se faataitaiga, le Ofisa o le Faamasinoga, sui mai le Loia Sili, omai foi ua tele foi le isi atamai, omai foi sui foi a latou fautuaga e aumai ia tatou po o ai foi lava taitai e i ai i lena taimi, e sui foi, e sui lava, leaga ua i ai le atamai. A o le auga o le manatu lea e tau fai atu, pei ona maua e le sui usufono mo Faleata, e ui lava ina eseese o tatou faaaliga manatu, o le atugaluga lea e i ai, o tagata ia e aupito i aafia a le fai tatou finauga, o le mamalu o le atunuu. O la e faatalitali mai ia tatou po o afea e faamautu ai ae se i fai faaiuga o faamasinoga. O lau tatalo atu lava lena i le Palemene lenei, fai ia se tonu mautu po o fea e alu i ai suaga o le vaatele i teuteuga ia o le Faavae, manatu i le atunuu la e faatali mai ia tatou. Ae o se vaivaiga lea e tau avatu, o le a le mea e le fai ai se… ina ua matau i nei mea ua tutupu mai, toe liuliu le tofa, pe le tatau ona fai se Tulafono, a oo ina pasia ni teuteuga o le Faavae, ia i ai se taimi faatapulaa e tatau ai ona faaaoga, faaaoga le teuteuga o le Faavae lea ua uma ona pasia. Pe tuu mai se 5 tausaga. Afai lava o lea na fai atu po o ai le itu ailoa ua matua sese atoa, ia latou te iloa lava le sasi lea ua i ai. Ae le o le fai o teuteuga, pei o le mea lena e atugalu ai isi, toe omai le isi suigamalo toe sui, a o lea e le i faaaogaina. Pei o sou lena vaivaiga, fai se Tulafono, a i ai ni teuteuga o le Faavae ua pasia, ia faatapulaa le taimi e faaaoga ai, faatoa toe fai lea o nisi teuteuga. Ia, manatu na o lenei itu. Pau lava lea o le mea na ou tulai ai, tagai ma silasila i le atunuu la e faatali, a o lea o le a fai o tatou faaaliga mafaufauga, aua e uma lava le Paeaiga lenei o fai ai lava tatou faaaliga mafaufauga, atamamai i ina, atamamai i i, ia o fea la e fai i ai? Ia ma le faaaloalo lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Manuia le fono. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu, malo lava mo le faasoa. Ae o nai fautuaga lava a le Nofoa, o le taua o nisi o tofiga ma i latou, e pei o le tulaga lena e avatu pea le fautuaga a le Nofoa, ona e le mafai foi ona talanoa mai i latou pe a oo i ai tatou saunoaga. A o le lio lava ia o le Taitai o le atunuu, e taamilo lava i totonu o le Maota. Ia tulai mai lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Aiga i le Tai. E momoli le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai mo le avanoa o lenei itumalo o Aiga i le Tai. Ia tapuai maia le paia o le tatou itumalo se i taumafai se motugaafa e tusa ai o le teuteuina o le Faavae, Tulafono Tau Faaofi ua opea nei i le Maota Fono o le tatou atunuu. Faamalo faafetai i finagalo ua faaalia. E muamua ona ave sau faamatalaga i le Tulafono lenei a o tau faaofi mai le Tulafono Tau Faaofi o le 2020. Sa maua lou avanoa ou te sau ai se i faaali se vaivai i le Komiti sa filifilia e le Palemene lenei, sa faatino i inei i Tiafau. Sa toe maua lou avanoa lona lua ina ua siitia le Komiti ma savalia itumalo ma afioaga, sa toe maua ai lou avanoa lona lua. E tusa lava foi o le Faavae ma aiatatau e tatau ona savalia e le tagata lana fundamental right, e faaali ai ona lagona saoloto i se mataupu ua fia gagana i ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te le alo i le pati faataloto pe ou te ui i se isi tulaga, o le Tulafono tonu lava lenei na faaosofia ai au e le Agaga Paia o le Atua ou te sau e finau le Nofoa o lou itumalo. Ma sa ou fola foi ae ou te le i oo mai i le Maota lenei. A fia oo se faamatalaga i le anoliu o suiga o Tulafono nei ina ia vasaga ma le Tulafono i le 2020 lea sa pasiaina. Ma e le natia foi e le lafi tagausi Tulafono nei ina ua satia, mafua mai ona ua lotea e nisi, sa toe tuu atu ai i le Komiti o Tulafono Tumau, o le Faiga Palota aemaise Teuteuga o le Faavae, lea sa ou Taitaifono ai. O i la sa maua ai e matou le avanoa, tau lava ina faatulaga o le vaueli ma le konesale i le mea sa pasi ai le Tulafono i le aso 15 Tesema 2020, ae le o se isi lava vaega. Sa matou mulimulitaia ai faiga faavae e fai ai le galuega faa-Komiti. Faaiuiu le galuega faa-Komiti taulalata lava ina aumai le matou Lipoti i le Palemene, ou te le alo e tau atu le mea lenei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o le mea na tupu, o lo o ia au foi faamaumauga. Faaiuiu ae satia loa lo matou vaa, aemaise o au taitoatasi, le tusi mai o se isi o le Komisi o le tatou Galuega Faa-Palemene ina ia aveesea au ma le Taitaifono o le Komiti lenei. E lagona lava le faanoanoa, lagona le faanoanoa leaga o lea e ia te au faamaumauga o mea nei. E mafua i se a? Ona o se lagona ua atiae, leaga o au sa ou tautalagia ma ou ave le mataupu lea se i ou fola i lou itumalo. O le a le mafuaaga? O le alofa moni, alofa i meatotino a aiga, alofa i le nuu, alofa i le itumalo, alofa i le atunuu. O le mafuaaga lea. A o le satia ai o lou vaa, ia ou te le musu e tau atu. Ou te le musu foi e tau atu leaga o lea e i totonu o faamaumauga nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tusi mai ai le Taitai o le Itu Agai ina ia suia au i le Taitaifono ona o au o lou sui usufono e fou e faamaualuga i totonu o le Palemene. Ou te le musu e tautau atu. E ui o lea, ia, O se mea e fia faasao. Lea sa fola atu le... Ona o lea ua taua lou Malie lau igoa. Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, se i tuu atu le avanoa o lea ua taua le suafa o le Taitai o le Itu Agai. Ia, ma le faaaloalo lava i le sui usufono. Na ala ona ou tusi i ai, ona o Lipoti ua ou maua, na amata ina faaali lona finagalo e tatau ona teena le Faavae. O mea o le Taitaifono e tofia i Komiti faapenei, sa tatau ona faamavae. O le tulaga sao lena, o lea ua ou tau atua. O le mea lena e fai e le Taitaifono ia tutoatasi. A o le alu atu e amata la le mataupu i le tulaga o le faaali i Komiti, na te manao e teena le Tulafono. Lau Afioga o le tulaga lena. Afai e le i malamalama i ai le sui usufono, ia lea ua faamalamalama atili. Ia malie lau Afioga i le… Ia, e taua foi lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, e ao foi ona avatu se upu a le Nofoa. E i ai foi le manatu, ua tea ia atuvasa, ae manatu foi i le agai i luma aemaise le talanoaina o le tatou Tulafono Tau Faaofi lenei, o le agaga lena e avatu pea le agaga o le Nofoa. Ne i tatou toe tepa foi i tua ma tosoaina ai le 15 minute o le taimi. Ia o le agaga lena lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ia taatia ia futia ua tuanai ae agai i luma ma agai i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ne i meaane faatu se lafo, a lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, e leai se faamaumauga o au saunoaga ia na fai nei. O lo o ua oo atu ma le peti i le Faavae. Pau lava lea o le mea na oo i ai le Komiti, faatalanoaina. Faatalanoaina terms of reference na avatu ai le Tulafono lenei. Ina ne i ou faatu se lafo e aumai au faamaumauga, ia ona ou alofa atu lea. E ui o lea, ua ou faamagalo atu. Ua ou faamagalo atu i lou tagata matua ma lou taitai sa i ai. O le Tulafono lenei o le suiga o le Faavae i le mea ua i ai, Ia o lea foi ua ou tu atu e faamagalo le Sui Taitaifono, le Sui Fofoga Fetalai e tusa o ana saunoaga. Ia malo, lelei lava le fefaamagaloai, ia ona manaia lava lea o le tatou Fono. Faafetai o lea ua magalo ia mea, ia faatea ia mea, faaauau lau saunoaga. Leaga e ava tele atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai leaga o le ta galuega e fai faatasi. Ia, a o le Tulafono, lea ua toe teuteu ai le suiga o le Faavae i le 2020, matua 100% le ioe i ai o le itumalo lenei o Aiga i le Tai. E mafua i se a? O lea foi e ia te au faamaumauga a le Komiti na savalia lou itumalo. Saunoaga a le Taitaifono o le Komiti fai mai, o le Tulafono lenei e le ninifo, tulou le faafofogaaga a Samoa. A o lau matau i ai i le Tulafono lenei, e i ai le upu a le atunuu fai mai, e le mumu ae gapapa. E i ai foi le upu a le atunuu fai mai e tino i le niu ae sua i samilolo. O le a le mafuaaga? Sa ou nofonofo lava po o le a se taimi e aliae ai vaivaiga o le Tulafono lenei 2020. A lea ua tupu? Lea ua tupu. Mafua i se a sau matau? Ina ua lua ulu tulou o le Faamasinoga, lea e saunoa i ai isi sui usufono mamalu, e tasi lava le autu e tasi lona faasinomaga na o le Faamasino Sili. Ae silasila foi le Palemene, fata maualalo o le Faamasinoga o le Supreme Court, fata maualalo o le Land and Titles Court. Fata lona lua o le Supreme Court, fata lona lua o le LTC Court, le LTC po o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Fata lona tolu i le maualuga o le Court of Appeal o le Supreme Court, ma le Faamasinoga la lea ua taoto ai le teuteuga ina ia aveese. Ia ona ou manatu lea. Ou te manatu ua tatau ona faasao le... Malie lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai se i tulai mai se mea faasao po o se mea... E tatau ona ou faasaoa, lea sa saunoa le sui usufono e tasi lava le Faauluuluga o le Faamasinoga, o le Faamasino Sili. E lelei le faitau le Tulafono ma malamalama, ae le o le soona saunoa le malamalama i totonu. Tasi lava i le teuteuga lea sa fai, e le lua ni Faauluuluga. O le Faamasino Sili o le Faauluuluga lena o le Faamasinoga. Soia ia le toe faafenumiai mataupu. O le mea lea o le tulai mai e saunoa e le malamalama i suiga na fai, e le malamalama i suiga ia ua toe teuteu ai. Ia, ua lelei ua maua atu le tulaga. Ia, O lona finagalo lena, a o lea ou te alu atu au ia, ou te alu atu agai i le vaega ese mai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, agai mai le Faamasinoga Maualuga. Ona ou manatu lea, ia, ona o lea ua toe avatu i ai le suiga lea ina ia taumafai e faataua le aiatatau. I lou la manatu i ai, e ese le manaia o le suiga lea o le faatauaina o aiatatau. E mafua i se a? Aua foi e pei e le i atagia lelei mai i paepae ia e tolu le aiatatau na i ai, lea la ua tupu i le taimi lenei, lea la ua mafua ai ona pei e ave le judicial review agai luga i le Faamasinoga Maualuga. O le a se faataitaiga o lea vaega e pei ona tatou matauina? Tagofia ai le process, process foi lele lea sa faatino i lalo o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, po o i ai se taimi o alu sao le process pe o taupatupatu le faatinoina o le process lea. O le a sona tala faataitai? Pe na tutusa le faamasinoina o itu o faamasinoga o Fanua ma Suafa e le vasega o Faamasinoga. Pe tutusa le faatinoina o le tele o fesili na tuu i lea itu ma lea itu ina ia atagia uma ai aiatatau a tagata. O le suiga la lea ua aumai nei, e ese le manaia i lau lea matau i le suiga lea ua i ai nei. E pei lava o se tulaga foi lele faapea sa 3 ulu sa i ai, ae afaina loa se itu faamasinoga o le aiatatau, ia ona i ai lea o le tulaga foi lea e tepa se i aumai se tata e tata lona vaa ua osofia. O le osofiaga la lena o lea ua i ai le taotoga o le Tulafono lenei, o le a laveai ai le Faamasinoga Maualuga a le Aiatatau a le Tagata. O le tulaga tonu lava lena o lea e avatu ai le folasaga lea. Ou te matuai ou faafetai ai lava i le suiga lenei pe afai e pasia e le Maota le suiga lenei, suiga lenei o le Tulafono lenei. Ona i ai lea o lou agaga, faafetai tele lava. O vaega uma lava o le Tulafono e pei ona atagia mai ai, ina ia toe faafoi ai le maualuga o le Faamasinoga Maualuga ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Afai foi tatou te faapea mai ina ia faamautuina le Faamasinoga lea o Fanua ma Suafa ona o tatou tu ma aganuu, e i ai lava lou lagona ina ua 2 ulu o le Faamasinoga sa i ai i le 81, sa faamamalu lava tu ma aganuu. Sa lilifa foi le suesuega a alii ma Faamasinoga ia tatou tu ma aganuu a ia faavaea ma faatulafonoina, pei ona tatou faamaonia ma tatou faavaeina mai i le Westminster System lea sa i ai. Ae afai lava tatou te o i se tulaga faapea na ona tatou faamalosia o le aganuu ma tatou tu ma agaifanua, ae leai se malosiaga po o se fala e fofola ai, ona ou manatu Lau lea, Afioga i le Fofoga Fetalai, o le o tulaga si mea lea. e fia faamalamalama. Malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. E fia fesili atu lava i le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, leaga o lea la ua taatia le upu lea o lea lava e tasi le ulu o le Faamasinoga. A o lea e taatitia mataupu lea ua tutupu i le taimi lenei, ua feteenai, tulou lava le taua o Afega ma Leauvaa. Ua feteenai le faaiuga a le Peresetene ma le Faamasinoga Maualuga. O fea la le sao o le mea? Tasi le ulu pe 2 ulu? O le mea lena o lea ou te fia tulai atu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o le mea tonu lava lena o lea na tatou pisa ai, ua felautoai, ua le iloa e le atunuu po o fea o le a faalogo i ai, pe faalogo i le Faamasinoga Maualuga, a o lea e feteenai lalo i i ma le Peresetene. O le fesili atu lena lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Tulai mai lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le Minisita. O le mafuaaga tonu lava lena o lou taua, lea na ou fai atu ai. Aisea la e tau fesili ai la le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i luga ina ia aumai se filemu o le mataupu e pei ona taua afioaga ia? Taufesili la i ai pe a faapea e tutusa taumua tutusa fata? O le mafuaaga lea e ala ai ona ou avatu lou lagolagoina o le faaiuga lea. Faatoa laasia la i luga i le Supreme Court pe a i ai le aiatatau. Ma le agaga faaaloalo. Sa tatau ona Tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu faalogologo Agai. lelei le Sui Fofoga Fetalai i le faamalamalamaga a le Palemia. O le a le mea e le faalogo ai? E manino le faamalamalamaga a le Palemia, e le mafai ona faatinoina le mea lena. Aisea? Aua e le i faia e le Malo lea e tulai mai nei le mea e tatau ona fai. Faafofoga lelei. Lau Afioga i le Ia Fofoga malie Fetalai… le… se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, ou te le iloa pe o le a le auala o le tatou Tulafono Tumau. O lea ua saunoa mai le Palemia ae sese lana tala lea e fai mai i lau faamatalaga. E sese. Le Taitai o le Itu Agai. O le a lau tala lea na fai? O le Palemia na faia le Tulafono lea ua toe sui. Lau Afioga, se faamolemole, leai o lea ua faamaumau tatou faamatalaga. O le faamatalaga o le Tulafono o le vaega lea o le Faamasinoga Maualuga o le Toe Iloilo o Fanua ma Suafa, e le mafai ona faatino. Ae le i faapea atu e le manao le Malo e fai. E le mafai ona faatino. E mafai ona ou faasaoina le Palemia? Malie se i faauma atu le saunoaga a le Palemia ona toe foi lea o le avanoa. Ia, ua lelei. E tele ia... A faapea ua aumai lau faatanaga, ua tele lava sui usufono o lo o saunoa mai ai, sa ou faapea o le a faatali se i oo i le taimi e tali atu ai le Malo. Ae ona o lea ua toe lalaga mai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leai o la e manino le Tulafono, o le Taitaifono o se Peresetene litaea, po o se Faamasino o le Faamasinoga Sili litaea. Lea la e faamalau mai le mau Samoa fai mai e agavaa i le mea lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai se Faamasino po o se Peresetene litaea o i ai, lea e tau mai Tagaloa, o ai foi le isi lea na tau mai, o le Aupuni. E le o ni Peresetene litaea tagata na, na faamavae, o ese, ma e le i Peresetene foi le Faamasino lea o Puni. E leai ni Faamasino litaea o le Faamasinoga Sili, Supreme Court. Ioe. O le a la le mea a le Malo e fai? O lea e faamaoti mai e le mataitusi o le Tulafono tagata e i ai i i. A o le tagata foi lea, o le Taitaifono o le Faamasinoga lea Toe Iloilo lea sa i ai i le Tulafono o le 2020, Taitaifono. Ma le mea matautia lena e i ai, e i ai le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ae le Taitaifono, le Taitaifono. E tele lava la lape o le aiaiga lea, ae faamolemole, leai silasila pea i faamaumauga, e le faapea o le le i manao o le Malo e faatino, o le le mafai ona faatino e tusa ai ma aiaiga o le Tulafono. Ia, atonu o lea ua manino lelei saunoaga a le Palemia. Ia, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. E mafai ona fai, ae ou te faapea atu foi, o teuteuga uma na i ai, na matou faia ma Fiame ae le i alu ese. O le mea la lea, o le tuuai soo mai i i, faatoa te i lava ina ua aumai Tulafono i i, ae sa io lava i le Kapeneta io i le 2016. Ia, malie ia lau O le mea la lea, o le matua pepelo le mea lea e fai mai ai Fiame. Ou te faamalulu atu lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia o le taimi lenei o lea ua tulai le Afioga i le Palemia e taitai le atunuu. Ia o foliga lena o lea ua saunoa manino ia i le mafuaaga ua le faatinoina ai. Ae ou te talitonu foi ua manino lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ae ua ou manatu, ia aveese le saunoaga lea a le Taitai o le Itu Agai e pepelo i le Palemia. Ia, ou te fautuaina foi, aveese au, aveese le mea lena e mataga mo le Palemia. Ia, faapena, e faapena mo Palemia e pepelo. Ia faapena saunoaga a le aumatutua, ia afai o lea, ia aveese ma faamaumauga. Tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ioe, ia e leai. O le saunoaga foi a le Taitai o le Itu Agai, leai, faatoa tapena lava le Tulafono i le tausaga lea o le 2020. Ia taatia ia po o ai na ioe o ai na le ioe, a o le pine aliali o lou le lagolagoina, o lou faamavae. Faamavae mai le Kapeneta, faamavae mai le Sui Palemia. O le loloto lena o lou tetee ma lou le talitonuina o le tapenaga lena sa fai. Ma le faaaloalo. Ia, ua i ai foi le manatu lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, O au lea sa faia i sau faamavae mai. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia ua i ai le manatu, ia ou te faamalulu atu i le sui usufono lea e tulai mai. Ua i ai foi le manatu leaga o lea ua tatou taunuu i le tatou taimi malolo. Ia ua i ai lava le manatu, Lau Afioga, o le a na o le afa minute lava leaga o lea ua taua le Alaala mai igoa o lalo le matou nuu. lea ua fai atu le tala a le Nofoa. Alaala mai lalo, e i ai se taimi. Ae ua i ai le manatu, ia leaga o lea ua fetufaai le finagalo o le Taitai o le atunuu aemaise foi le Taitai o le Itu Agai. Ua i ai foi le manatu o le Nofoa, ia ua tatau ona faamaea le tatou fono i lenei aso. O le mea lea, ia tofa malie lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, e maua lou avanoa e faaauau ai lau saunoaga i le vaiaso fou. Ua ou manatu lava, e taatia, faaauau lau saunoaga i le vaiaso fou pe a tatou aulia. Ia, ua i ai le manatu, Ia, ona e tele tatou tuatuagia mo le aso a taeao ma le aso Faraile, ia o le mea lea ua i ai foi le manatu ua tatau foi ona fai se tatou malologa mo lenei aso Fono. Ia ona o lea ua tatou taunuu mai i le tatou taimi manava, ia o lea ua i ai le avanoa pe a tatou toe taliu mai i le aso Fono o lumanai e faaauau ai le saunoaga a lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ia ma faapena foi ona tuu atu le avanoa i sui usufono mamalu uma. E i ai foi le sui usufono mo Sagaga 2, ia o le a maua foi lou avanoa pe a tatou toe taliu mai. Talosia ia i lena vaiaso ia momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola e faaauau ai le tatou galuega. Faafetai atu i le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, malo le onosai. Faafetai foi mo lo outou sao o lo o lagolago ai pea galuega fai a le tatou Maota. Faafetai Samoa i lau tapuaiga, ua sao ma uli faiva o le Palemene ona o lau tatalo ma lau tapuaiga. Malo faafetai. Ona afe ai lea o se upu a le Nofoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia o lea ua faafofoga le Maota ma le atunuu i le faamoemoe mo fonotaga faava-o-Malo o le a auai atu i ai lau Afioga. Ia avea ia lenei avanoa e faamanuia atu ai le tatou Palemene, vaeatu le faafofoga mai a Samoa, ia alofagia e le Atua ia i ai Lana faauuga ma Lana faamalologa i lau Afioga, ia maua sou finagalo mo se ai o le tapuaiga, a ia sili ai sona viiga. Pe a tatou tatala, ia puipui le Alii i le afifio atu o le tatou Maota, aemaise o feau o faatali mai i toega o lenei aso. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono mo Falealili 2 se i saunia se tatou tatalo e faaiu ai le tatou fono. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e, le Atua o oe mai le amataga seia oo atu lava i le gataaga. Ua faaiuina nei ma le manuia le fonotaga a lau Palemene i lenei aso. Sa matou afe atu lava i le taimi ua sola, se i e afio mai ma auina mai lou mana e taitoaloaina o matou tagata vaivai ma faatauvaa, a o feagai ai lau Palemene ma lana fonotaga i lenei aso. Faafetai i le ola ma le malosi, taleni foi ma agavaa ua e valaauina ai o matou tagata matou te galulue ai. Ia, o a foi felafolafoaiga, o a foi ni upu, ni lafoga foi ua le tautamalii i lau faafofoga, matou tatalo faamolemole, faamagalo lau Palemene nei. Faamagalo i matou taitoatasi ma tolaulaauina o matou sese ma ni matou leaga i ou luma, ua loa ona e silafia le Atua. A ua matou tatalo, faamolemole, faamagalo i matou i le toto paia o Iesu Keriso na maliu faalavelave i luga o le satauro, ina ia toe saofaga ai lau fanau i le ola e faavavau. Faamanuia le Afioga i le Fofoga Fetalai, faamanuia le Afioga i le Tamaitai Palemia ma sui usufono mamalu uma o lenei Maota. Faamanuia foi si o matou atunuu o Samoa ma lana tapuaiga mai lava i mauga tetele seia oo lava i se ua aupito itiiti. O le a taape i matou ma tuua le mea nei, matou tatalo, tuliloaina pea i matou i lou aao alofa, le maatui ma le maagao, le maa faalaveaa. Alofa le Atua puipui malu lo matou ola. Matou taunuu ma le manuia i aiga o faatalitali mai, a o se viiga e foi i lau afio. Tatou ma oe i lenei aso, o a taiga ma lavasiga o totoe o lenei aso, ia aualiitia mea uma i lou faatasi mai. O le matou tatalo lea e ala atu ia Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Malo faafetai. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 9:30 i le taeao o le aso Gafua, 26 Aokuso 2024.